Phung sang Adai ƀing ta dŏ gah glai, ƀing ta prăp rơmet anih anŏ ƀing ta dŏ, ƀing ta mŭt nao ƀơi anih sang jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Blung hlâo kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai Ama Pon, laih anŭn ñu či pô pha brơi tơlơi pơhiăp mơguah anai, laih anŭn kơkuh kơ ƀing tha sang yang amăng sang Adai prŏng ƀing ta, laih anŭn kơkuh kơ rĭm ban ngành, laih ƀing tha, ƀing hlăk ai, čơđai, hlăk krah, laih anŭn abih bang phung ƀing đru đaŏ ƀing ta amăng mơguah anai, ƀing ta prăp rơmet pran jua ƀing ta ƀơi sang anih anŏ ƀing ta pô, rai pơ sang jơnum kơkuh pơpŭ, ƀing ta kiăng dưi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ơ abih bang kơnung djuai mơnuih ƀơi lŏn tơnah, adoh bơni bĕ kơ Ơi Adai, yua Ñu jing Yang. Ƀing ta hmâo Ơi Adai jing tơlơi yom biă mă. Bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo wai lăng ƀing ta amăng sa hrơi kơm rơgao, laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua Ñu hmâo pha brơi rĭm čô ƀing ta. Tơlơi yua mơ̆ng anŭn ƀing ta dưi nao ƀơi anih sang kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai amăng mơguah anai. Ƀing ta ƀu kơƀah ôh kiăng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ñu amăng hră Tơlơi Adoh mrô 9. ăt tơdơ̆ng ƀing ta pơklă tơlơi ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta đŏk hrŏm hơbĭt tơlơi phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi pơlir pơglot hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng nai pơtô Ama Pon đĭ pơ anăp amăng pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ơi Adai Khua Yang, kâo yơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ tơlơi bơni Ih, Ih jing Ơi Adai Yang kơ abih bang yang, Pô hrih pơjing lŏn tơnah, adai rơngit laih anŭn ană mơnuih gơmơi. Ơ Ama hơi, mơguah anai gơmơi bơni Ih prŏng prin, Ih pha brơi kơ gơmơi sa mlam pĭt tơlơi rơnŭk rơnua. Mơguah anai abih bang sang yang ƀing đaŏ Ih, rai ƀơi sang yang Ih, kơkuh pơpŭ Ih pô. Ơ Khua Yang, Ih laĭ laih, hlơi pô kiăng kơkuh pơpŭ Ih pô, khŏm yua bơngăt jua tơlơi sĭt kơkuh pơpŭ Ih pô. Yua Ih jing Yang abih yang yang, Pô blung hlâo laih anŭn Pô đŭt tơdơi laih anŭn dŏ nanao hlŏng lar. Khua Yang Yêsu hơi, mơ̆ng anai Ih pap brơi abih bang tơlơi hơdip gơmơi pơklŏn gao, amăng tơlơi soh, amăng tơlơi pơmĭn, bruă ngă pơhiăp. Gơmơi hơdip rĭm hrơi, gơmơi nanao, gơmơi soh pơ anăp Ih pô. Tơlơi khăp pap Ih, pap brơi lŏm lui, pap brơi abih bang tơlơi hơdip gơmơi. Gơmơi či mŭt nao hơdră mơguah anai, tơlơi khăp pap prŏng Ih pô gum grup, tơlơi hơdră gơmơi amăng tơlơi anăn Ih dưi hing ang, anăn Ih dưi pơpŭ. Mơ̆ng găn ƀing sang yang Ih pô, ƀing đaŏ Ih pô, ơ Khua Yang pơpŭ Ih pô. Ơ Ama hơi, Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam, ơ Khua Yang anăm brơi tơlơi truh, tơlơi hơget ôh tơlơi hơdip gơmơi. Lu wơ̆t gơmơi nao ƀơi čơdơ̆ng pơpŭ Ih hmâo lu mơta tơlơi yang sat ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Ñu lu yua lu hơdră jơlan, pơgăn, plư, ngă tơlơi pơmĭn gơmơi ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Ơ Khua Yang, Ih dŏ hrŏm hơbĭt wai lăng juh alum, đơđa ƀing ană bă ană triu Ih hmâo tơlơi rơngot hning truh, hmâo tơlơi ruă duăm, laih anŭn sang pơgang wơ̆t tah sang ñu pô. Ơ Ama, Ih djru đơđa ƀing ană bă Ih aka hmâo tơlơi truh ôh ƀơi trŭk jơlan, pha brơi kơ ñu pran jua tañ truh pơ sang yang, sang jơnum pơpŭ anai. Ơ Ama, hơdră gơmơi mơ̆ng anai čang rơmang Ih nao hlâo tơlơi tha sang yang hmâo pơkre laih hrup mă ƀơ̆k git gai hơdră hơget kơ ñu hmâo dŭm dăp laih hơdră čang abih bang tơlơi anŭn pha brơi tơlơi rơgơi thâo mơ̆ng Ih, čang hmâo tơlơi hơđơ̆ng, čang hmâo tơlơi pơhiăp rơngai mơ̆ng Ih pô Khua Yang. Ƀing ană bă ană triu Ih khăp, yơr đĭ tơlơi adoh, čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing čơđai, hlăk ai hlăk krah, laih anŭn ƀing tha rơma, jing mơnơ̆ng ƀu phu, mơnơ̆ng ngă yang, yơr đĭ Ih amăng tơlơi adoh bơni. Khua Yang, tơlơi pơyơr, wơ̆t hăng tơlơi pơđah, pơhaih, laih anŭn tơlơi pơtă Ih nao hlâo, Ih dŭm dăp, Ih pơkre, abih bang tơlơi anŭn gơmơi ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Ih nao hlâo, ơ Khua Yang ơi, Ih wai lăng, Ih gum grup. Čang rơmang tơlơi mơyang Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt abih bang ƀing đaŏ Ih rĭm grơi rĭm pô nao pơ anăp Ih pô, amăng tơlơi rơnŭk rơnua hơđơ̆ng, wai lăng hơdră gơmơi čơdơ̆ng mơ̆ng gơmơi pŏk mông, laih anŭn tơl abih hơdră, čang hmâo tơlơi mơyun hiam, biă mă ñu hrơi anai jing hrơi čơđai, ƀing gơmơi hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt. Sa thŭn sa wơ̆t, mă hơdơr glaĭ hrơi čơđai. Anŭn yơh abih bang sang Adai Ih pơgop, laih anŭn mŭt tơlơi pơhiăp, laih anŭn ngă lu bruă, laih anai yơh abih bang laih anŭn čang anăn Ih dưi hing ang ba lu mơnuih dưi đaŏ, anăn Ih dưi hmâo tơlơi hơdip, hmâo tơlơi pơklaih. Anai kâo bơni Ih pô, gơmơi či nao hơdră, gơmơi laĭ Ih pô pơklaih gơmơi, anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo phung sang Adai ƀing ta dŏ be̱r. Hrơi anai jing amăng sang Ơi Adai klôm ñu pioh brơi ƀing hrơi, ƀing čơđai, ƀing ană bă, ƀing ta pô. Rơkâo kơ ƀing čơđai, ƀing ta prăp pre, ƀing ta adoh dŏ sa mrô, laih anŭn adoh mrô 78. Yua kơ hrơi anai jing hrơi čơđai dơ̆ng mơ̆n, ƀing hrơi Yang Bơngăt Hiam trŭn rai dơ̆ng mơ̆n. Laih anŭn hrơi arăng pơlar tơlơi phrâo hiam mơ̆n, ñu hmâo klâo lễ lớn anai amăng rơjuh tal dua anai, kiăng kơ amăng phung sang Ơi Adai ƀing ta thâo. Ƀing ta hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh mrô 78, Bơ Bŏ Kâo. Ƀing ană neh ƀing ta, ƀing ta prăp pre, giŏng amăng tơlơi adoh anai, ƀing ta hmâo tơlơi adoh. Yêsu ơi, rai pơpă kâo, brơi ƀing tơlơi mơyang Ih mŭt amăng kâo rai bĕ pơpă kâo ră anai. Ƀing ta tŏ tui hơdră kâo kơ phung čơđai anet, čơđai prŏng, kiăng pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh. Tui hăng akŏ tơlơi adoh, čơđai tơlơi phrâo hiam adoh. Ƀing čơđai đah kơi ƀing ta prăp met. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, ƀing ta jing ƀing amĭ ama, tơdah ƀing ta ƀuh ană bă ƀing ta nao adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, ñu pha brơi tơlơi kơtang rĭm čô ƀing ta, ƀing ta hmâo sa tơlơi hơ̆k mơak, yua kơ ƀing ană bă ƀing ta ñu thâo bơni hơơč kơ Ơi Adai. Amăng hrơi anai mơ̆n jing hrơi ƀing čơđai, kiăng kơ Ơi Adai dưi wai lăng gơñu, laih anŭn pha brơi gơñu, laih anŭn gah anăp anai gơñu či đĭ tui prŏng tui, laih anŭn jing pô hmâo, ƀing hmâo tŭ yua amăng bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta dơ̆ng. Ƀing ta tŏ tui hơdră, ƀing ta đŏk pơplih nao rai mrô 52. Amăng phung sang Ơi Adai ƀing ta đŏk sa jơlan, laih anŭn kâo đŏk sa jơlan. Akŏ ñu đe muai. Kâo đŏk hlâo. Arăng ba nao čơđai kơ Yêsu kiăng kơ Ñu ăh tơngan ƀơi ƀing gơñu laih anŭn iâu laĭ brơi kơ Ñu. Samơ̆ ƀing ding kơna Yêsu khă ƀing čơđai. Yêsu laĭ glaĭ: Brơi kơ ƀing čơđai rai pơ Kâo. Anăm khă gơñu ôh, yua kơ dêh čar pơtao Ơi Adai pioh kơ mơnuih hmâo pran jua kar hăng ƀing čơđai anai. Yêsu ăh tơngan Ñu ƀơi ƀing čơđai, laih anŭn Ñu đuaĭ mơ̆ng anŭn. Amăng mông anŭn, ƀing ding kơna nao pơ Yêsu, laih anŭn tơña: Hlơi pô prŏng hloh amăng dêh čar pơtao Ơi Adai lĕ? Yêsu iâu mă ha čô čơđai laih anŭn mă pioh gơ̆ tŏng krah gơñu laih anŭn laĭ: Kâo laĭ kơ ƀing gih tơpă biă mă, tơdah ƀing gih ƀu pơplih hĭ laih anŭn ƀu jing kar hăng čơđai ôh, ƀing gih ƀu dưi mŭt ôh amăng dêh čar pơtao Ơi Adai. Yua kơ anŭn yơh hlơi pô luă gŭ ñu pô kar hăng čơđai anŭn, ñu jing prŏng hloh amăng dêh čar pơtao Ơi Adai. Laih anŭn hlơi pô tŭ jum sa čô čơđai anet kar hăng anai amăng anăn Kâo, ñu či tŭ mă Kâo mơ̆n. Samơ̆ tơdah sa čô mơnuih plư kơ čơđai anet đaŏ kơ Kâo lê̆ amăng tơlơi soh, pô anŭn dưi biă kơ akă hĭ kơ rơsung ƀơi tơkuai ñu laih anŭn glŏm hĭ ñu amăng ia rơsĭ. Anăm ƀing gih hil kơ sa čô amăng ƀing čơđai anai ôh. Yua kơ Kâo laĭ kơ gih, gơñu hmâo ƀing ling jang hiam pơ adai pơgang gơñu nanao. Laih anŭn ling jang hiam anŭn mă bruă kơ Ama Kâo pơ adai nanao. Ơ Israel, hmư̆ bĕ, Yêhôwa Khua Yang Ơi Adai ƀing ta jing sa Khua Yang đôč. Gih khŏm khăp kơ Khua Yang Ơi Adai ƀing ta hăng abih pran jua, abih tơlơi pơmĭn, abih tơlơi kơtang. Abih tơlơi juăt kâo pơtă kơ ƀing gih hrơi anai, brơi gih pioh amăng pran jua ƀing gih. Ƀing gih khŏm ruai glaĭ khul tơlơi juăt anai kơ ană bă, laih anŭn gih pơtô tơlơi juăt kơ gơñu nanao amăng sang, pơ rơngiao, hlak mông đih pĭt, laih anŭn amăng mông mơdưh mơ̆ng pĭt. Tơlơi anai jing kơ amăng tơlơi đŏk plih nao rai. Ƀing ta tŏ tui hơdră kơ ƀing hlăk ai hlăk krah, pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh mrô 217. Hrup hăng akŏ ñu Yêsu pô wai triu. Tơlơi anai jing kơ tơlơi pơhiăp djơ̆ amăng tơlơi ƀing čơđai. ta nao amăng tơlơi iâu laĭ pơala. Tơlơi iâu laĭ pơala, kiăng ƀing ta dưi đu iâu laĭ brơi blung hlâo amăng sang Ơi Adai klôm, laih anŭn amăng 27 čô ƀing ngă bruă amăng sang Ơi Adai klôm, laih anŭn amăng anŭn ñu phụ trách rĭm boh tỉnh amăng anih ƀơi čar Việt Nam ƀing ta pô hơlah gah kơthŭng. Laih anŭn amăng anŭn mơ̆n hmâo tơpul pơala rĭm boh tỉnh, amăng anŭn hmâo tỉnh Gia Lai ƀing ta pô, ñu hmâo rơma čô ƀing krŏng bruă amăng tơpul pơala. Ƀing ta ƀu kơƀah ôh, čang ding kơna Ơi Adai tŏ tui anŭn dơ̆ng wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta pô, laih sang anŏ ơi Misen, laih anŭn kơiăng ñu dua čô, ama Pon, ama Liver, hlăk wai lăng pơ anih sa Ia Ƀă, hăng sa Ia Hrŭng. Laih anŭn čang rơmang Ơi Adai dưi pha brơi kơ ñu tơlơi rơgơi kơhnâo dưi ba glaĭ abih bang ƀing đaŏ, ƀing ka đaŏ, dưi đaŏ Ơi Adai. Ƀing ta ƀu kơƀah ôh amăng tơlơi iâu laĭ kơ ding kơna wai lăng amăng sang Ơi Adai jum dar, sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta pô, laih anŭn krah huyện Ia Grai ƀing ta pô. Laih anŭn ơi Han hlăk dŏ ruă, laih anŭn ñu jing pô quản nhiệm sang Ơi Adai pô anih plei Blang Hai. Anŭn hlăk dŏ ruă, pô tơlơi gleh mơ̆n ƀing ding kơna ñu anih pô plei Blang Hai. Hrŏm hăng pô djru ñu jing ơi Tuñ, djru hrŏm hơbĭt. Laih anŭn ding kơna ñu ama Čan, laih anŭn wai lăng sang Ơi Adai plei Jut, ama Hmi, laih anŭn plei Jut dua, ama Gli An, wai lăng anih jơnum, pơ plei Blang sa, ama Sar, plei Blang klâo, laih ama Sing, plei Tŏng, ding kơna ama Nhân, plei Pang Lang, plei Biă, plei Beng ih, ƀing ta thâo anih anŭn, ding kơna ama Biu, pơ plei Ia Tang, laih anŭn ama Mina, anih plei Mit, anŭn laih gah yŭ tih, ding kơna ơi Lưk, ama Lưk, plei Bang, laih anŭn ding kơna ñu ơi Tuñ, ăt djru hrŏm hơbĭt pơ anih ƀơi Mi Ba dih. Wơ̆t anih plei Blang Hai, ơi Bưk, plei Klah dua, laih anŭn ơi Lina, anih plei Brel, ding kơna Ơi Adai, wơ̆t ding kơna Ơi Adai, wai lăng jum dar, laih anŭn dŏ anih taih, amăng tơbiă rai mơ̆ng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta hlăk, wai lăng sang Ơi Adai pơ anih taih, ƀing ta djru iâu laĭ brơi kơ ñu. Ƀing ta ƀu kơƀah ôh kiăng tui iâu laĭ brơi tha sang yang ngă bruă amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta pô, laih 10 čô, ƀing ta thâo laih anăn, čang ƀing ta djru iâu laĭ brơi. Laih abih bang phung ƀing djru, amăng djru bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Laih hmâo ƀing tha sang yang, hmâo ƀing tơpul djru bruă, tơpul đah rơkơi, tơpul đah kơmơi, djru bruă amăng sang Ơi Adai. Laih anŭn ăt hmâo mơ̆n tơpul čơđai, hlăk ai, hlăk krah. Laih anŭn abih bang ƀing các ban ngành amăng krah amăng sang Ơi Adai ƀing ta pô. Ƀing ta ƀu kơƀah ôh tơlơi ƀing djru đaŏ ƀing ta pô. Amăng ƀing djru đaŏ huyện Ia Grai ƀing ta. Ƀing djru đaŏ ƀâo Ia Dơr ƀing ta pô. Ƀing djru đaŏ klâo boh plei Breng ƀing ta pô. Jing kơ iâu laĭ djru kơ abih bang amăng bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta pô. Ăt sang Ơi Adai ƀing ta hmâo mơ̆n, laih hmâo tơlơi tơm bruă truh. Laih ta dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai ƀu djơ̆ ôh tơlơi ruă nuă truh kơ ƀing ta. Hlơi pô lĕ ñu thâo bĕ đuaĭ tơlơi ruă nuă, ƀu thâo bĕ đuaĭ ôh. Laih anŭn hmâo klâo pă hră mơar kiăng kơ dưi čih đĭ, kiăng ƀing sang Ơi Adai ƀing ta djru iâu laĭ brơi. Ơi Luih hmâo tơlơi ruă thực trạng, laih anŭn pơtŭk, laih anŭn neh huet, ană bă ñu hlăk dŏ đih pơ sang kiăng ñi hmâo tơlơi ruă mơ̆n. Ơi Lưk ruă akŏ ñu, laih anŭn sui laih ñu tôm wơ̆t, nao wơ̆t rơjuh, nao khăm mă pơgang, ƀuh lĕ ka thâo, ƀu thâo ƀơ̆t ôh, ƀing ta djru iâu laĭ brơi. Laih anŭn ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng pô čih hră tal sa, laih anŭn tơlơi pioh mơ̆ng iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai Ama, kâo pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih. Jing Ơi Adai Yang hmâo tơlơi mơsêh, Yang hmâo tơlơi kơtang, Yang pŏk tơlơi khăp, Yang pŏk tơlơi pap, Ama, bơni Ih mơguah anai. Kâo dơ̆ng ƀơi anăp Ih, kiăng iâu laĭ pơpla kơ bruă sang Ơi Adai Ih, tui hăng pô tăt gai hơdră hmâo kiăng kơ pơhaih pơđah đĭ ƀơi mơnit mông anai Khua Yang. Blung hlâo pap brơi kâo pô tơlơi hơdip ta pran jua Ih thâo rơđah rơđông. Anăm anăp Ih năng lăp ôh, yua tơlơi khăp pap Ih, pap kơ kâo laih abih bang ƀing ană bă Ih. Yua kơ ƀing gơmơi hơdip tơnah anai Khua Yang, bưp găn lu mơta tơlơi truh ƀuh tŭ lu mơta tơlơi pơkơnăl Khua Yang. Ama ơi, mơguah anai, ƀing ană bă Ih čih mơit đĭ hră pơ anai, hmâo klâo čô mơguah anai, kơnang Ih pô drơi djru. Kar ơi Lui hmâo tơlơi ruă proč, ruă proč tha da, laih anŭn grŭn pơtŭk dơ̆ng mơ̆n Khua Yang, kơnang Ih djru dŏ hrŏm čuă ngui, suaih hăng pơhlao brơi tui tơlơi khăp pap Ih Khua Yang. Wơ̆t kơ ơi Lưk, tơlơi bring klŏ rơkơi mơ̆n, hmâo ruă akŏ, laih anŭn ană bă Huĭt, ăt hmâo tơlơi ruă mơ̆n, hlăk kơđih sang ia jrao ñi Khua Yang. Rơngiao mơ̆ng klâo čô pơđah anŭn ăt hmâo lu ƀing ană bă Ih mơ̆n, đa ƀu pơđah đĭ ôh. Đa ruă nuă ruă duăm dŏ pơ sang, đa dŏ pơ sang ia jrao. Samơ̆ Ih, ơ Ơi Adai, jing Yang, Ih lăng trŭn, Ih ƀuh rơđah rơđông biă mă yơh. Tơlơi ruă nuă bưp găn tŏng krah ƀing ană bă Ih, tŏng krah abih bang mơnuih mơnam tơnah anai biă mă ñu Khua Yang. Gơmơi jing ană bă Ih, hmâo ruah iâu, gơmơi kơnơ̆ng kơ in ah, gơmơi đĕ tơkai, gơmơi pơčăng nao kơ Ih. Yua kơ Ih jing Yang Ơi Adai pô jing nai ia jrao. Laih anŭn pơsuaih brơi, pơhlao brơi. Tơlơi ruă nuă ruă duăm ƀu hmâo sa mơta tơlơi ruă Ih ƀu dưi pơsuaih pơhlao brơi ôh, rơnŭk hlâo Ih trŭn, Ih trŭn anai mơ̆n dih Khua Yang. Laih anŭn tơlơi seh mơyang Ih ră anai ăt ngă nanao mơ̆n kơ hlơi pô ƀing ană bă Ih đĕ tơkai pơčăng kơnang Khua Yang. Ih jing Ơi Adai juh alum. Ih jing Ơi Adai djru Khua Yang, djru bĕ tŏng krah ƀing ană bă Ih mơguah anai. Hmâo pơđah đĭ, čang kơ pran jua ƀing gơñu hmâo tơlơi hơđơ̆ng, wơ̆t dah bưp găn tơlơi ruă, tơlơi gleh tơnap tap, bưp găn Khua Yang. Laih anŭn rơkâo Ih Ama djru mơ̆n rơngiao mơ̆ng tơlơi ană bă hmâo pơđah anŭn. Tui hăng pô lăng rơkâo kiăng iâu laĭ brơi kơ sang Ơi Adai ƀing gơmơi tar ƀar lŏn tơnah. Laih anŭn sang Ơi Adai čar Việt Nam ƀing gơmơi mơ̆ng kơdư truh pơ thŭng, amăng rĭm boh anih, rĭm boh anŏk, ƀing ding kơna Ih biă mă ñu git gai wai lăng rĭm boh sang Ơi Adai. Tui Ih hmâo jao brơi laih kơ ñu, kiăng kơ ñu hmâo kơ rơgơi, hmâo tơlơi thâo mĭn, hmâo tơlơi suaih pral, tŏng krah kơ ñu pô, ană bă, ană bơnai, ană tơčô, ơ Khua Yang. Laih anŭn ăt djru mơ̆n tŏng krah phung ƀing djru đaŏ Ih, kiăng ƀing gơmơi dŏ hơđơ̆ng, dŏ kơjăp, dŏ klep amăng Ih, jĕ jăm Ih, khăp kơ Ih, huĭ pŭ kơ Ih, abih bang bruă ngă, ngă pơmơak kơ Ih, ơ Khua Yang. Mơ̆ ăt rơkâo iâu laĭ kơ Ih mơ̆n, khŏm krôp ƀing gơmơi, gah yŭ ur mơyang Ih. Yua kơ gơmơi hơdip tơnah anai bưp găn lu mơta tơlơi truh amăng rĭm boh sang Ơi Adai. Biă mă tơlơi plư, plĕč, črŭt đur pơsar ƀing ană bă Ih, čang kơ čơlah đuaĭ nao jrŏk jơlan, ơ Ơi Adai. Gơmơi jing ană bă Ih, ană triu Ih pô, Ih gôm krôp wai lăng pơgang gơmơi gah yŭ tơ̆ng ur mơyang Ih. Wơ̆t krah sang Ơi Adai Breng ƀing gơmơi kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Blung hlâo djru ding kơna Ih pô tơgre, pô wai lăng sang Ơi Adai Breng ƀing gơmơi. Djru ơi yă Misen, sang anŏ ană bă, ană čô ñu. Wơ̆t dua čô djru bruă ñu ding kơna Ih Ama Pon, Ama Lơwơ, sang anŏ ñu kar kaĭ mơ̆n. Laih anŭn, rơngiao mơ̆ng dua čô anŭn hmâo lu ƀing ding kơna Ih wai lăng amăng ƀai adơi ƀing gơmơi Khua Yang, hrup hăng ding kơna Ih Alina, djru plơi Brel, ding kơna Ih Ama Čan, plơi Jut Sa, ding kơna Ama Mi, plơi Jut Dua, ding kơna Ih Ơi Bưk, plơi Klah, ding kơna Ih Ama Klei An, djru plơi Blang Sa, ding kơna Ih Ơi Han hlăk ruă, laih djru plơi Breng, plơi Blang Dua, ră anai ding kơna Ih Ơi Misen hlăk glăm djru bruă plơi Blang Ba, Blang Hai, yua kơ ding kơna hmâo ruă. Kơnang Ih pô mơñum mĭn djru hăng lăng trŭn pơsuaih brơi pơhlao brơi ding kơna Ih Khua Yang. Djru ding kơna Ih Ama Sar, djru plơi Blang Klâo, ding kơna Ama Sĭn, plơi Tŏng. Djru mơ̆n ding kơna Ih Ama Mina, pô ƀing hai adih. Ding kơna Ih Ama Ñăn, Pang Lang, kơna Ama Biu, pô plơi Ia Tang. Ding kơna Ama Lưk plơi Bang. Dôm anih anŏk ƀing gơñu hmâo git gai, hmâo wai lăng anŭn. dŏ hrŏm gơñu, dŏ hrŏm hăng phung ƀing djru đaŏ, dŏ hrŏm hăng ƀing tha sang yang. Krơ̆ng bruă djru hrŏm hơbĭt amăng anŭn, ơ Ama. Tơl djru mơ̆n krah sang Ơi Adai ƀing gơmơi, ƀing tha sang yang ƀing gơmơi hmâo gưl 10 anai, Ih hmâo ruah iâu ƀing gơmơi hmâo 10 čô, čang Ih dŏ hơbĭt rĭm čô ƀing gơmơi. Ƀing ngă bruă djru bruă anŭn krah ƀing git gai hlăk ai čơđai hlăk krah ƀing tha hrăl rơmơi rơkơi kar kaĭ mơ̆n. Laih čang hrŏm hơbĭt mă bruă Ih, čang kơ pơjing pơdơ̆ng đĭ sang yang Ih, pơdơ̆ng pơjing đĭ drơi jăn Ih, kiăng kơ anăn Ih hmâo tơlơi hing ang. Wơ̆t djru tơ̆ng krah abih bang phung ƀing djru đaŏ Ih kar kaĭ mơ̆n Khua Yang, čang hmâo pran jua pơgop lir jing sa. Bơni Ih mơ̆n ơ Khua Yang amăng klâo hrơi phrâo rơgao. Klâo boh plơi Breng ƀing gơmơi, ƀing amai adơi, ayŏng adơi, tuh yuh abih pran jua, djru bruă ană asơi ia amăng tơlơi jơnum, tơ̆ng krah ƀing ană bă ƀing gơmơi hmâo jơnum amăng klâo hrơi. Ih brơi tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi tuh tơlơi mơyun hiam kơ rĭm čô ƀing hmâo rai djru kar hăng amăng klâo hrơi anŭn. Čang kơ hmâo tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ih, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ng Ih pô, ơ Ama Khua Yang. Anai jing sa tơlơi gơmơi bơni hơơč kơ Ih prŏng prin. Ih djru mơ̆n Khua Yang amăng hrơi anai jing hrơi hơdơr kơ hrơi čơđai tơlơi phrâo hiam tơ̆ng krah sang Ơi Adai Breng gơmơi ăt hmâo tơlơi akŏ pơjing tơlơi pơjơnum. Wơ̆t lu boh sang Ơi Adai pơkŏn đơđa. Tăp năng hmâo mơ̆n sang Ơi Adai ƀu pioh ôh hrơi hơdơr anai kiăng kơ jơnum kơkuh pơpŭ kơ hrơi čơđai tơlơi phrâo hiam Khua Yang. Kơnang Ih pô dŏ hrŏm lĕ djru git gai amăng abih bang hơdră tơlơi akŏ pơjing anŭn Khua Yang. Ăt djru mơ̆n ơ Khua Yang, amăng blan anai hmâo klâo pŏk hră. Hmâo čih mơit rai amăng rĭm boh sang Ơi Adai, laih anŭn sang Ơi Adai Breng gơmơi kar kaĭ mơ̆n čang kơ djru hrŏm hơbĭt sang gơñu đa pơdơ̆ng đĭ sang, sang yang kơkuh pơpŭ đa kiăng blơi tơnah, laih dơ̆ng đa ngă lu bruă pơkŏn. Mơit rai abih rĭm boh sang Ơi Adai. Ơ Khua Yang, kơnang Ih pô djru mơ̆n. Ƀing djru, ƀing đaŏ ană bă Ih jing ƀing gơmơi, kiăng kơ gum gŏp hrŏm hơbĭt, sa pran sa jua, tui hăng Ih hmâo djru hơget ƀing gơmơi hmâo kơnam anet aneo pơgop hrŏm hơbĭt Khua Yang, kơnang Ih pô djru laih anŭn Khua Yang. Kâo bơni Ih mông anai dŏ lu ta tơlơi kiăng iâu laĭ kơ Ih Khua Yang, yua kơ hmâo mông, kơnang Ih pô mơ̆n yam hiam Ih, Ih pô mơ̆n Khua Yang Yêsu, iâu laĭ pơala brơi abih bang bruă pơkŏn dơ̆ng Khua Yang, kiăng kơ djŏp tum lŏm ƀom, kiăng kơ abih bang bruă, laih anŭn kiăng kơ ƀing gơmơi hmâo tơlơi hơđơ̆ng dŏ kơjăp mơ̆ng Ih pô Khua Yang. Kâo pơyơr jao tơlơi kơkuh rơkâo iâu laĭ anai ƀơi tơngan tơlơi khăp pap Ih. Bơni Ih, iâu laĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ƀing ta kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai amăng tơlơi adoh giŏng. Ƀing ta kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai hăng gơnam gơnam ƀing ta pô. Tơlơi hơget Ơi Adai hmâo wai lăng ƀing ta amăng sa hrơi kơm rơgao. Ta su suaih duah sem, čen kăk prăk su. Truh pơ hrơi anai ƀing ta ba nao pơ sang Ñu. Laih abih bang gơnam gơnam hơget Ơi Adai hmâo pha brơi ƀing ta amăng sa hrơi kơm rơgao. Ƀing ta mă tơlơi pơyơr, kâo kơ amĭ Đan, yă Yuên, ama Lương, ama Yưm. Mă tơlơi pơyơr, phung sang Ơi Adai ƀing ta lăk hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh mrô 224. Kâo pơyơr abih bang. hơbĭt hăng pô djă gơnam Ơi Adai đĭ anăp anai iâu laĭ. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Gơmơi bơni kơ tơlơi khăp, tơlơi pap drap Ih, Ama. Hmâo pha brơi kơ gơmơi sa mlam hơbĭt mơdai. Yua ƀơi mơguah anai, Ih pha brơi kơ gơmơi jơlan rơbat, ñu hiam, huai hmâo ia hơjan ôh. Gơmơi bơni kơ Ih, dưi djru gơmơi, ba jơlan gơmơi truh ƀơi sang yang Ih. Gơmơi bơni kơ Ih mơ̆n hmâo dŏ hơbĭt ƀing gơmơi mơ̆ng phŭn gơmơi mŭt nao hơdră. Ơ Khua Yang, pơyơr đĭ bah tơlăk gơmơi, adoh bơni kơ Ih, iâu laĭ pơala, laih abih bang hiăp gơmơi, pơyơr đĭ kơ Ih. Ƀơi mông anai ơ Ama, kâo tơdơ̆ng ƀơi anăp Ih, kiăng pơala kơ bruă ană bă Ih hmâo hơdip amăng sa hrơi kơm anai, hơget gơnam Ih hmâo pha brơi laih kơ ƀing ñu, tơlơi wih wang, tơlơi mă bruă, ƀơi mông anai ñu pơyơr đĭ gơnam anŭn kơ Ih. Blung hloh hloh Ih pap brơi kâo pô, jing sa čô mơnuih soh sat hloh kơ abih bang, kiăng tơdơ̆ng ƀơi anăp Ih, gơmơi kơnang tơlơi pap Ih đôč, pap brơi kâo, pap brơi rĭm čô gơmơi. Yua bah hiăp Ih laĭ laih, ơ Khua Yang, kiăng rĭm čô gơmơi khŏm yua bơngăt jua hăng tơlơi sĭt, anŭn kiăng kơkuh kơ Ih. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, gơmơi bơni kơ Ih. Dŏ hơbĭt ƀing gơmơi djơ̆ kơ blan anai, gơmơi rơbat amăng thŭn 2025. Gơmơi bơni kơ Ih hmâo dŏ hơbĭt ƀing gơmơi jing ană mơnuih, jing bruă ngă hmua Ih pha brơi kơ gơmơi dưi pla pơdai jai hla rơ̆k sơ̆k gơmơi amăng năm blan. Djơ̆ kơ blan anai gơmơi mă tŭ laih hơget gơnam gơmơi mă bruă mơ̆ng blung. Ơ Ama, tơdah gơmơi ƀuh glaĭ ană bă Ih pơyơr đĭ dai braih gơñu amăng sang yang Ih hmâo 102 ƀâo. Ơ Ama, amăng anŭn ayŏng adơi sa boh sang anŏ ñu pơyơr đĭ klâo ƀâo. Tơjuh boh sang anŏ ñu pơyơr đĭ dua ƀâo. Abih bang bruă gơñu ngă anŭn, ơ Ama, rơkâo kơ tơlơi mơyun hiam Ih pha brơi gơñu hmâo đĭ kơyar mơ̆ng braih pơdai gơñu lu hloh dơ̆ng. Amăng anŭn, ơ Khua Yang, ƀơi mông anai klâo pă ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih kơthŭng ană bă Ih pơyơr đĭ pơrơkăt. Gơnam anŭn Ih pha brơi gơñu hmâo tơlơi suaih pral, tơlơi wih wang amăng sa hrơi kơm anai. Đơđa bruă arăng jang gơ̆p, đa ngă nai kai, đa công nhân cao su, đa bruă hơget gơñu dưi hmâo sĭ hla rơ̆k, sĭ bui mơnŭ, gơnam anŭn ñu pioh laih ƀơi kơthŭng anai. Đơđa sa črăn amăng pluh, đơđa pơčă tui hơget gơnam ñu hmâo, ñu pioh ƀơi kơthŭng anŭn, klâo pă ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih. Rơkâo mơ̆n tơlơi mơyun hiam Ih hơơč mơyun brơi kơ hơget gơmơi dưi ngă. Kiăng mơ̆ng pran jua hmâo tơlơi suaih pral, mơ̆ng gơnam anŭn kiăng gơmơi thâo đĭ tui prŏng kơjăp amăng tơlơi đaŏ gơmơi. Kiăng amăng Ih djru mơ̆n tơpul tha sang yang tui yua gơnam anai kiăng djơ̆ tui Ih kiăng. Kâo pơyơr đĭ abih bang gơnam anai kơ Ih, kiăng Ih dŏ hơbĭt gơmơi thŭn gah anăp anai dơ̆ng, kiăng gơmơi thâo rơbat ñu djơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng. Gơmơi pơyơr gơnam anai kơ Ih, gơmơi pơgop hơbĭt, gơmơi iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta dŏ sa tơlơi adoh kơ ƀing tha hrăl. Pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh. Ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng gơñu amăng mrô 503, akŏ ñu Prăk mah Yêsu Krist. mông ƀing ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, ƀing ta prăp rơmet pran jua, tơlơi mĭn ƀing ta, laih anŭn hră mơar ƀing ta kiăng kơ jum boh hiăp Ơi Adai. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng, ƀing ta jum tơlơi hiăp Ơi Adai, jao nai pơtô Ama Pon pha brơi hiăp. Rơkâo abih bang sang Ơi Adai ƀing ta lăng nao ƀô̆ gah anăp, jơlan phŭn ƀing ta hmâo pioh laih. Ƀing ta đŏk sa wơ̆t laih anŭn ta đŏk črăn jơlan ñu. Sa, dua. Pơtô brơi bĕ kơ ƀing čơđai jơlan ñu khŏm rơbat. Kiăng kơ tơ ñu jing tha rơma laih, ñu ăt ƀu či čơlah đuaĭ hĭ mơ̆ng anŭn ôh. Pơtô brơi bĕ kơ čơđai jơlan ñu khŏm rơbat. Kiăng kơ tơ ñu jing tha rơma laih, ñu ăt ƀu či čơlah đuaĭ hĭ mơ̆ng anŭn ôh. Tơlơi Pơrơtuh lan 22, lan 6. Ơi Adai Khua Yang, kâo kơkuh Ih, Ih jing Yang Ơi Adai pô hmâo tơlơi khăp pap prŏng biă mă, pô dŏ hrŏm hơbĭt, wai lăng gum grŏp gơmơi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua đơ̆ng. Laih anŭn mông anai kâo đŏk tơlơi pơhiăp, laih anŭn gơmơi či pơmĭn lăng amăng tơlơi pơhiăp Ih. Boh pơhiăp Ih jing boh mơyang, boh pơhiăp Ih jing pơhiăp tơlơi sĭt. Či pơthâo, pơtô rĭm čô gơmơi, čang gơmơi thâo rơbat tui biă mă ñu pơtô kơ ƀing čơđai, hlăk čơdơ̆ng čơđai. Tơdah ñu čang jing mơnuih, khŏm gơmơi wĭl hiăp pơhrăm pơtô kơ ñu boh hiăp Ih čơdơ̆ng mơ̆ng čơđai. Ih djru, Ih dŏ hrŏm hơbĭt, Ih wai lăng, Ih gum grŏp, dŏ ƀơi jơlah, tơlơi pơmĭn pơhiăp kâo blung hlâo, kâo jing mơnuih soh, tơlơi tŭ rơmơ̆n kơƀah, tơnap biă mă pơtô pơhiăp Ih, Ih jing Yang Bơngăt Hiam nai rơgơi, pơtô kâo laih pơtô rĭm čô gơmơi čang gơmơi hluh, laih anŭn ngă tui amăng boh hiăp Ih Khua Yang. Kâo bơni Ih pô, kâo iâu laĭ Ih, pơklaih gơmơi anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo abih bang sang Ơi Adai ƀing ta tơbiă. Blung hlâo kâo yơr đĭ tơlơi kơkuh kơ Ơi Adai pô hmâo tơlơi mơyang hloh abih bang, pô hmâo tơlơi dưi hloh abih bang. Laih anŭn kơkuh kơ sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing krơ̆ng bruă hrŏm hơbĭt amăng sang Ơi Adai plơi Breng, ƀing tha sang yang. Laih anŭn ƀing đaŏ ƀing ta rĭm grê rĭm pô, đa đa anih, đa gơyut gơyâo, đa wa, laih anŭn kơkuh kơ abih bang ƀing ta. Hrơi anai jing ñu hmâo lu tơlơi phet, phet amăng tơlơi hơdơr Yang Bơngăt Hiam ñu trŭn rai. Laih anŭn tơlơi ră ruai, tơlơi pơlar, tơlơi pơthâo hiam, laih anŭn hrơi čơđai mơ̆n. Ƀing ayŏng adơi ăt pơčĭt mơ̆n, hrơi juh pơ anăp anai ƀing gih pơtô, pơpha tơgŭp čih, ñu lĕ pơtô hơwơ̆t đơđa pơtô hơdơr Yang Bơngăt Hiam trŭn rai, hơdơr kơ ƀing čơđai, laih anŭn hơdơr kơ tơlơi pơlar, tơlơi pơthâo hiam. Tơlơi anai yơh, djơ̆ lĕ hrơi juh anai jing ñu hmâo anai Yuan lĕ ba lễ. Tơlơi anai yơh, ƀing ta hmư̆ laih, kâo lăng glaĭ lu ƀing ta čŭt hmư̆ ding kơna Ơi Adai pơtô ñu iâu Yang Bơngăt Hiam, ding kơna Ơi Adai hmâo pơtô laih. Anai Yuan lĕ thần của lẽ thật, Yang tơlơi sĭt trŭn rai pơ juh hlâo ding kơna Ơi Adai, Ơi Mơsen ñu hmâo pơtô. Mông anai kâo či hơdơr ƀing ta amăng tơlơi hrơi kơ čơđai, čơđai tơlơi pơthâo hiam. Tơlơi anai yơh, hơlu hơdră jơlan ană mơnuih ƀing ta pơtô čơđai čang hmâo jing mơnuih, jing mơnuih mă lŏn tơnah, ƀôdah ƀing đaŏ ƀing ta ñu hmâo lu hơdră jơlan. Amăng sang hră, arăng ăt pơtô mơ̆n čơđai. Ta čăk ƀuh ñu čih amăng sang hră trường ta anŭn ñu čih đa adih ñu hơget wơ̆t. Ñu čih lễ phép, tiên học lễ, anai Yuan lĕ anŭn hậu học văn. Ñu hrăm hơget hlâo kơ ta? Ñu hrăm lễ phép, ñu hrăm đạo đức, ñu hrăm tôn trọng, anai Yuan lĕ, ñu hrăm anŭn mă hlâo. Hlâo kơ ñu či hrăm văn, čang lĕ tơlơi rơgơi ñu či hrăm tơ̆ng tơi đôč. Samơ̆ ñu hrăm kơ tơlơi pơpŭ hlâo mơ̆, tơlơi pơyom hlâo mơ̆. Ƀing ană neh, ƀing ta čơdơ̆ng mơ̆ng čơđai kruh mơ̆ng ñu prŏng, tơdah ñu hrăm lớp 13 tŏ mơ̆n arăng lĕ. Tơdah ñu ƀu hmâo tơlơi pơpŭ ôh, ñu ƀu hmâo tơlơi tŭ yua ôh. blung hlâo ñu hrăm tơlơi pơpŭ ƀing čơđai. Hmâo sa tơlơi ră ruai đơđa ƀing ta juăt hmư̆ mơ̆n. Arăng nao hrăm pơ čar Prăng, ƀing čơđai nao hrăm, ƀing pơgrŏng pơgrŏng, arăng rơgơi, arăng hmâo prăk kăk, hmâo dram gơnam lu, arăng čơgơi nao nĕ ta hrăm du học nao arăng lĕ pơ čar arăng. Anai pô čơđai anai ñu hrăm pơ čar Prăng. Ta lĕ ñu đĭ xe buýt, čơdơ̆ng mơ̆ng, ñu ta lĕ mơ̆ng plơi ta, nao truh pơ plơi Breng Ba, anai ƀu hmâo ataih tŏ pă ôh. Lu wơ̆t xe buýt tih jên ñu ta lĕ hai ba ngang anŭn anai. Ñu lĕ ƀu hmâo jên ôh, ƀu hmâo jên. Hmâo mĭn lĕ ƀu pơpŭ ôh anŭn, ƀu brơi ôh anŭn anai. Ƀu brơi ôh. Nao đon xe buýt mơ̆ng anŏ ñu dŏ truh pơ sang hră ñu, mơ̆ng sang hră ñu truh, nao rai ta lĕ jĕ ĭt. Tui hăng tơlơi mĭn lĕ ta lĕ ñŏng brơi jên kơ anŭn ƀu pơpŭ, ƀu pơyom. Tha arăng ƀu pơtô thâo ñu ƀă thâo. Tơl ñu hrăm rơgơi, hrăm čơdơ̆ng mơ̆ng čơđai truh pơ prŏng, ñu su bruă. Ñu su bruă truh pơ anih pă thâo ñu su bruă arăng rơgơi hmâo. Su bruă tơl lu cơ quan công ty arăng pơpŏng prŏng, lăng glaĭ lý lịch ñu, čơdơ̆ng mơ̆ng čơđai, pĕt teo ñu hrăm čar arăng. Bruă anet đôč kơ ta lĕ, ƀu brơi jên arăng djơ̆ lă xe buýt anŭn, arăng ƀu pha bruă ôh. Ih đạo đức ih ñu mơ̆n anai, lễ phép ih ñu mơ̆n anai, arăng ƀu brơi ôh ñu bruă. Čê ih tơ̆ng nao bruă prŏng tơ̆ng, arăng lĕ. Bruă pĕt anŭn, ih ƀu thâo pơpŭ mơ̆n, arăng lĕ. Bruă prŏng čê lĕ ih ƀu thâo pơpŭ tơ̆ng, arăng ƀu thâo su bruă ôh. Pơmĭn glaĭ, mơi dŏ pơ viện dih, ngă gơ̆ng jơlan ƀiă. Mơi dŏ đa phòng pă arăng, pă čô năm phòng anai. Sa čô ƀu hmâo tơlơi tôn trọng ôh. Ta ƀu thâo biă Yuan, ta dŏ anŭn biă Yuan sa sel đôč, ta dŏ hăng dân tộc arăng pơkŏn. Đa Bahnar, đa gŭ Yuan, đa gŭ Gre, mơi pă čô, sa čô, gơ̆p mơi khó chịu biă mă. Ñu hrăm rơgơi, abih bang kơ ñu hrăm rơgơi thâo. Samơ̆ tơlơi pơpŭ nao rai tơdruă ƀu hmâo ôh. Kâo lĕ rŏ amĭ ama ƀu thâo pơtô mơ̆ng čơđai tah ih. Tơl wă sang anai, wă sang anai, kâo ƀing ñu ta ha hloh abih bang. Lĕ ta wă sang đa phòng tơ anŭn, ñu anai juă nao juă rai glĕ mơ̆ng đa blŏng, juă nao juă rai lĕ hlŭ. Kâo khó chịu biă mă. Tơl ta hiăp hăng ñu, ñu pơčah glaĭ hăng ta. Kâo ƀu năm eng, kâo lač ñu, gơ̆p mơi pơ̆n lač ôh pô anai. Kâo lĕ, đa phòng tơ anai, ƀiă hloh ñu. Kâo ta ha hloh abih bang, tơlơi hrăm rơgơi, tơlơi hrăm hluh, kâo ƀu ƀăng čih ôh, čih đŏng ngoai soh. Kâo lĕ ta biă Yuan, kâo lĕ giữa người với người, kâo lĕ ta phải tôn trọng lẫn nhau chứ, kâo lĕ. Kâo dah ñu, ñu ƀu tŭ ôh, pô anai, gơ̆p mơi pơpŏn ră ôh, samơ̆ kâo ră ñu. Tơlơi anai, ta mĭn lăm bruă ta hrăm pơ ñu, tơdah gơ̆p ta ñu ƀu khó chịu hăng ta anŭn, nơkah glai kâo lĕ tap teh, kâo lĕ. Tơ anai yơh, tơlơi ƀing ta pơtô pơhrăm ană bă ƀing ta čơdơ̆ng mơ̆ng čơđai. Khua hlâo ñu kâo hmư̆ hing phŏng hơtŭ pơteh čăk gơ̆p ñu. Tơl arăng đuaĭ ñu ƀu dưi, ƀu brơi hrăm đơi ñu. Laih anŭn tơ̆ng tơi tơ̆ng arăng iâu glaĭ ñu hrăm mŭt đơi ñu tơ̆ng. Yua kơ amăng sa phŏng ta ñu ta hơdip sui thŭn sui blan đơi ñu hmâo lu tơhnal kơ ta. Tơdah ƀing ta thâo pơpŭ, ta hrăm amăng tơlơi thâo pơpŭ, thâo pơyom tơdruă ƀing ta. Ñu hmâo mơ̆ tơlơi hơget ôh. Anai ƀu tŭ, anai, anai ƀu tŭ dêh, ñu rơdŭk rơdăk. Kâo čŏk pơčĭt mơ̆n ayŏng adơi plei Breng ta dŏ phŏng pơklaih, ñu dŏ hơnơ̆ng dŏ kơ ñu čơak biă mă mơi čŏk kŭn ngui. Kâo lĕ čih ta ak dah ih, kâo lĕ bŏ plei pô soh, mơi dŏ hăng Bahnar tŏk pơkŏn gŭ Yuan hơget. Ñu ƀu ak ôh, lĕ anai yơh ngă gơ̆ng jơlan ƀiă ƀing ta. Mơ̆ng anai ƀing ta hrăm djơ̆ hrơi čơđai, ƀing ta mơ̆ ƀuh laih akŏ ñu, kâo mă akŏ ñu, jing pơtô čơđai, pơtô čơđai. Hră Bơrơtuh jơlan phŭn ƀing ta mơ̆ hmư̆ laih. Pơtô brơi bĕ kơ čơđai jơlan ñu khŏm rơbat. Kiăng kơ ñu jing tha rơma laih ñu ăt ƀu či čơlah đuaĭ hĭ mơ̆ng anŭn ôh. Jơlan phŭn anai, jơlan hră anai jơlan ber biă mă. Kâo kiăng ƀing ta hơget, mă jơlan phŭn anai răk amăng lăm pran jua ƀing ta, amăng tơlơi mĭn ƀing ta, ñă glaĭ pơ sang ƀing ta, ta pơtô ană bă ƀing ta. Pơtô phŭn ñu, pơtô kơ ană bă ƀing ta hlâo. Nĕ ƀing ta, čơđai anet ƀing ta, ƀing ta pơtô kơ ñu. Amăng hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo čih brơi ƀing ta. Mrô sa hơdră jơlan pơtô kơ čơđai. Hlăk čơđai muai, hlăk čơđai muai. Čơđai anet čơ̆ng lač, ñu dŏ ƀơi tơngan kơ amĭ ama ƀing ta. Tơlơi hơdip ñu dŏ amăng ƀing ta. Ƀing ta kiăng anai anih ƀing ta hmâo tơlơi thâo hluh, hmâo tơlơi rơgơi ƀudah hơget. Mơ̆ng amĭ ama ƀing ta thâo wai lăng, thâo pơtô, thâo pơhrăm, pơtô ñu gah bơngăt, pơtô ñu gah tơlơi hơdip kơ adai asar, laih anŭn pơtô ñu gah tơlơi đaŏ. Mơ̆ng amĭ ama ƀing ta dưi thâo pơtô kơ ană bă mơ̆ng čơdơ̆ng mơ̆ng čơđai. Mơ̆ ta čăk ih ƀing nai Yô Thái, ƀing Hêbrơ pơtô anai anih ñu hmâo tơlơi rơgơi. Ñu pơtô, ñu pơpha thŭn. Ñu pơpha thŭn. Thŭn mơ̆ng 1 thŭn truh pơ 3 thŭn. Mơ̆ng 3 thŭn truh pơ 6 thŭn. Laih anŭn mơ̆ng 6 thŭn truh pơ 12 thŭn. Ƀing ană Israel rơgơi biă mă, ƀing pơtô kơ tơlơi nai anih kơ ñu. Nai anih ƀing ană Israel hmâo tơlơi rơgơi tơlơi thâo, cả thế giới anai, ih nao kơ ƀing ană Israel. Yua hơget, yua kơ amĭ ama thâo pơtô nai anih. Ñu pơpha thŭn jĕ kơ ră hăng tơlơi. Yom phŭn yom ñu pơtô kơ ană bă mơ̆ng čơđai anet. Pơtô kơ ană bă mơ̆ng čơđai anet. Mơ̆ng 16 thŭn, mơ̆ng 6 thŭn truh 12 thŭn. Jĕ ta lĕ, ta jing nai anih, amĭ ama ƀing ta jing laih ta pơtô. Bruă ƀing ama jing laih. Ƀing ta thâo hơdơr lĕ, Khua Yang Yêsu, amĭ ama ñu ba nao ƀơi sang yang. Truh pơ dôm thŭn, 12 thŭn. Ñu ba nao Khua Yêsu pơ sang yang. Čang laĭ jao brơi kơ ƀing sang yang Ơi Adai pơtô pơhrăm. Čang laĭ bruă amĭ ama pơtô, hmâo jing laih, pơtô mơ̆ng čơđai jing laih. Ñu iâu, truh 12 thŭn ñu iâu con trai của luật pháp. Ană đah rơkơi kơ tơlơi juăt, amĭ ama ñu jao nao, ba nao pơ sang jơnum. Blung hlâo ñu lĕ hơget yom ñu, ta pơtô kơ ană bă ƀing ta hlâo mơ̆ pơ sang yang, pơ sang čang laĭ, pơtô pơhrăm kơ ñu pơ sang, pơ sang kơ ta hlâo mơ̆. Ta hơdơr glaĭ amăng hră Rơnŭk Gŏp Đăp. Ană Israel dŏ amăng čar Ai Cập, čar Êjip tơlơi anŭn. Ană Israel, mrô ană Israel prŏng tui, lu tui mơnuih. Laih anŭn tơl kơ pơtao Pharaôn huĭ. Huĭ ƀing ană Israel lu mơnuih, laih anŭn dơ̆ng glaĭ lŏn čar ñu. Ñu laĭ pơtă kơ ană plơi pla ñu, ñu laĭ: Hlơi pô amăng ană Hêbrơ, ană Israel, tơkeng rai ană đah rơkơi, ñu laĭ, brơi ƀing gih pơdjai hĭ ñu. Pơdjai koh ƀing čơđai tơkeng amăng mông anŭn. Mơ̆ng anai pô mơnuih ñu iâu kơnung djuai Lêwi tơkeng sa čô čơđai hiam biă mă. Ñu pơdŏp amăng sang anŏ ñu pô amăng klâo lan. Amăng klâo lan anŭn ta lĕ ta pơdŏp čơđai ƀu hmâo tơlơi hơet ôh, kơ hia. Anŭn yơh. Ñu mă rô čang lĕ bai nao pơđông hĭ pơ ia. Pơđông pơ ia laih anŭn hlăk anŭn hơbia Pharaôn dŏ mơnơi ta lĕ dŏ ôh. Laih anŭn mĕ čơđai anŭn tui lăng, tui ĕp mơ̆ng taih. Mă hơbia Hêbrơ pŏk lăng phă čơđai dŏ hia, hiam biă mă. Laih anŭn ñu pap tŭng mĭn. Mĕ čơđai anŭn tơluh nao. Ñu lĕ jih čang ƀĭ, ñu lĕ kâo dưi su brơi ñu pô rong, pô čem ñu. Hơbia lĕ, ơ, su nao bĕ, ñu lĕ čang rong brơi čơđai anŭn. Rong brơi čơđai anŭn laih anŭn, đŏk mơ̆ hơbia Pharaôn lĕ kâo či pah brơi gơñu jơ̆n tŭng mĭn. Hlơi pô rong ñu. Mĕ ñu mă čơđai anŭn brơi glaĭ amĭ pô ñu. Amĭ pô ñu čem laih anŭn mĕm brơi. Prŏng tui. Tơl hơnai Yuan lĕ yŭt sửa, yua ta lĕ klah mĕm anŭn, čơđai klah mĕm. Laih anŭn brơi glaĭ lĕ mă ta pơtao hơbia pô čar Êjip pô Pharaôn. Ñu prŏng tui laih anŭn, ƀing čar Êjip pơanăn ñu Môis. Anăn Môis ñu jing anăn lŏn čar Môis, lŏn čar Êjip pơtô, pơđăk brơi, pơanăn brơi. Laih anŭn dŏ ƀơi čar ñu iâu cung điện amăng čar Êjip laih. Hơdip hơlu hăng čar Êjip laih. Pơhiăp ñu či rơngiă hrup hăng Êjip mĭn. Laih anŭn Yuan lĕ, tơlơi hơdip anai văn hóa hơlu hăng gŏ kĕt hơlu wơ̆t. Yua ta lĕ, jing mơnuih Êjip, čơdơ̆ng mơ̆ng čơđai mơ̆ hia. Truh pơ prŏng laih. Samơ̆ ƀu thâo rơngiă hơget đa anai wơ̆t kơ ta wơ̆t. Ñu iâu niềm tin, tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ Abraham, Isak, Yakôb. Dŏ nanao amăng Êjip, yua hơget? Mơ̆ng amĭ ñu čơđai mơ̆ng 1 thŭn, ƀôdah mơ̆ng čơđai hlăk dŏ pi, hlăk dŏ mem. Pơtô laih, pơtô laih Môis. Pơtô ñu ƀu rơngiă ôh amăng tơlơi đaŏ. Ƀu rơngiă ôh anăn Khua Yêsu, čang laĭ anăn Ơi Adai. Dŏ lăm amăng pran jua mơ̆ng čơđai, truh pơ ñu prŏng, dŏ amăng lŏn čar arăng pơkŏn mơ̆n, ƀu thâo rơngiă ôh. Mơ̆ng čơđai anet, yom biă mă gơ̆p ta. Rơnŭk anŭn dih, wơ̆t rơnŭk ră ta, ră anai, pơtô kơ ƀing čơđai ƀing ta hlăk, hlăk dŏ čơđai. Dŏ ƀing ta amăng čơđai, amăng tơngan amĭ ama ƀing ta. Anŭn sa tơlơi yom biă mă. Mơnuih dua krĕ mơ̆n pơtô ƀing čơđai djă pioh khul boh hiăp, amăng tơlơi pơhiăp, khul boh hiăp. Ta đŏk amăng Tơlơi Juăt, lăn 6, lăn 4, lăn 6, truh lăn 6 ƀing ta hmâo pơđŏk laih, hăng tơlơi kâo či pơđŏk lĕ ƀing ta. Yua boh hiăp Ơi Adai sa tơlơi yom pơphan biă mă. Ơ ƀing Israel, hmư̆ bĕ, Yêhôwa Ơi Adai ƀing ta jing Yêhôwa kơnơ̆ng ha sa đôč, ƀu hmâo dua ôh. Brơi kơ ƀing gih khăp kơ Ơi Adai ƀing gih hăng abih pran jua, abih bơngăt, abih tơlơi kơtang ƀing gih. Brơi kơ ƀing gih djă pioh bĕ amăng pran jua khul pơhiăp kâo hmâo brơi laih kơ ƀing gih hrơi anai. Brơi ƀing gih pơtô bĕ tơlơi anŭn hăng tơlơi ten ñen brơi kơ ƀing ană bă ƀing gih. Laih anŭn brơi ƀing ta pơhiăp nao kơ tơlơi anŭn hlăk ƀing gih dŏ ber, dŏ amăng sang, hlăk đuaĭ hyu, hlăk dŏ đih pĭt, laih anŭn hlăk ƀing gih pơdưh. Brơi ƀing gih akă bĕ khul boh hiăp anŭn ƀơi tơngan kar hăng sa čô tơlơi kơnăl. Laih anŭn pioh brơi athơi ngă gru kơnăl. Laih anŭn khul boh hiăp anŭn ƀơi amăng bah sang ih, laih anŭn ƀơi amăng jang. Ră anai pơtô hăng tơlơi, tơdah ƀing ta kiăng neh ƀing ta thâo ngă tui boh hiăp Ơi Adai, ƀing ta pơtô hăng tơlơi hơget? Pơtô čih mơ̆ng anai, pơtô hăng tơlơi ten ñen. Pơtô hăng tơlơi ten ñen. Amăng ñu kiăng pơtô ƀơi ană bă ƀing ta čih ƀơi hơget? Čih ƀơi boh amăng, amăng sang ta anai, laih anŭn pioh ƀơi hơget dơ̆ng, ƀơi amăng jang ƀing ta. Laih anŭn hlâo kơ ƀing ta đih pĭt, laih anŭn hlâo ƀing ta đuaĭ hyu, hlâo ƀing ta tơgŭ mơ̆ng pĭt, ñu lĕ ƀu dŏ ñă pioh nanao amăng tơlơi pơhiăp amăng pran jua, čơdơ̆ng mơ̆ng čơđai. Pioh brơi ñu hơget, pioh kă brơi ñu ƀơi tơngan anai. Laih anŭn pioh brơi ñu ƀơi athơi. Ten ñen biă mă ƀing ană Israel pơtô ană bă ñu. Pioh ƀơi athơi čang laĭ hơget? Ƀu wơr bĭt ôh tơlơi pơhiăp. Dŏ nanao amăng tơlơi pơmĭn amăng akŏ glô ƀing ta boh hiăp Ơi Adai. Pơtô boh hiăp Ơi Adai ten ñen biă mă. Ƀơi tơngan ƀing ta anai, anai Yuan lĕ, cách hành động ƀing ta. Tơlơi mă bruă ƀing ta čang laĭ ngă tui boh hiăp Ơi Adai mơ̆n. Kă ƀơi tơngan. Pioh ƀơi pơhiăp ƀing ta amăng pran jua. Laih anŭn hlăk đuaĭ hyu, laih anŭn hlăk đih, hlăk đih pĭt, laih anŭn hlăk đuaĭ hyu, laih anŭn kă ƀơi tơngan, laih anŭn pioh ƀơi athơi. Ră Ơi Adai čih brơi kơ rơnŭk ƀing ană Israel lăm dih pơtô ană bă. Laih anŭn truh kơ ƀing ta ră anai, pơtô kơ ană bă ƀing ta ră anai. Yua boh hiăp Ơi Adai čang djă pioh boh hiăp Ơi Adai, djă pioh khul boh hiăp Ơi Adai amăng ană bă ƀing ta. Tơlơi anai yơh jing bruă jao kơ hlơi? Amĭ ama ƀing ta yom biă mă. Dưi pơtô kơ ană bă ƀing ta, čang ană bă ƀing ta thâo gưt asăp kơ Ơi Adai. Kă ƀơi tơngan anai. Lu wơ̆t ƀing ta ră anai, ta čang kơ ană neh ƀing ta hiư̆m pă thâo. Lu wơ̆t ta brơi tơngan kơ ană neh ƀing ta ră anai hmâo lu mơta tơlơi ñu ƀu hiam ôh ƀơi anăp Ơi Adai wơ̆t anăp ƀing ta. Ƀu brơi ñu đŏk tơlơi pơhiăp ôh, ƀu brơi ñu nao jơnum ngă tơlơi hơget ôh. Ta brơi ñu hơget kơ ta, ta brơi ñu điện thoại ră anai. Ƀơi tơngan, kă ƀơi tơngan ñu điện thoại ră anai lu biă mă. Kâo nao pơ plơi Tơnti, pơ yŭ dih. Dua Ma Trinh čuă ngui. Mơi glaĭ pơ plơi Meh. Laih anŭn ñu sĕ kâo, ta nao čuă pơ plơi Meh luč ñu ih glaĭ pơ sang. Kâo laĭ nao. Laih nao pơ anŭn, nao čuă ngui ta ha bum, bum mơta. Laih anŭn kâo biă kơ glaĭ, hmâo klâo pă čô čơđai, čang ta lĕ čơi net anai. Čơi net. Kâo lăng kơ ñu. Kâo lĕ, klâo čih dŏ brĕč anŭn, kâo čŭp. Anŭn, ñu huĭ ñu bral. Ñu lĕ, rơ̆ng čŭp ñu mơi, ñu pơčĭt kâo. Kâo ña ñu. Kâo lĕ čih čơkơnao sang jơnum mơ̆n. Nao hrăm tơlơi adoh mơ̆n, nao hrăm tơlơi pơhiăp mơ̆n. Gơmơi biă mơ̆ng čă ngui laih. Ñu lĕ ƀu ôh, ñu lĕ gơmơi đaŏ Công giáo, ñu lĕ gơmơi đaŏ Công giáo ƀu nao jơnum ôh, ƀu nao sang Ơi Adai ôh. Čơđai tơdĭ anai, ñĭ anai. Ñă điện thoại lĕ gơñu tơlơi cảm ứng soh đôč. Amĭ ama ƀing ta brơi, ană neh ƀing ta kă tơngan ƀing ta ră anai, ană neh ƀing ta hăng điện thoại. Ñu ƀu hiam ôh. Amăng điện thoại arăng pơtô nanao kơ ƀing ta sa tơlơi, lu tơlơi ƀu hiam. Tơlơi ƀu hiam ôh amăng điện thoại. Ană neh ƀing ta ră anai, ñu krĭ pô ñu amăng sang, tơlơi krĭ pô ñu anăm phŏng. Abih bang cả thế giới anai ñu thâo gôh wơ̆t hơget tơlơi gơñu kiăng ĕp. Tơlơi čang nĕ ta rơgơi, čang nĕ ta thâo krĭ đơl ñu anăm sang. Amăng sang anŭn ăt ta tơ̆ng huĭ mơ̆n kơ ta. Ră anai ñu ĕp lu mơta tơlơi, ƀôdah ñu ngă tơlơi hơget. Amăng điện thoại ñu thâo gôh cả thế giới anai. Ñu thâo gôh hơget. Ta čang nĕ ta hơget, hơdip hiam brơi ñu biă thông yu kơ tơlơi ƀing ta tơ̆ng huĭ mơ̆n kơ ta. Rơnŭk ƀing ta ră anai ta huĭ sĕp sop. Huĭ ăl. Nao sang hră ƀuh, ta ƀu hơĭn ĕč. Dŏ anăm sang pô, ta ƀuh krĭ anăm sang ƀuh, čơđai ta dŏ ƀu hơĭn mơ̆. Phŭn yom ñu ră anai. Pơtô bĕ ƀing ană bă ƀing ta boh hiăp Ơi Adai. Pơtô ten ñin, čang ñu thâo hơdơr boh hiăp Ơi Adai. Kâo ăt ngă gơ̆ng jơlan mơ̆n kâo pô, sang anŏ kâo pô. Hlăk ră anai, ăt gir pơtô ană bă mơ̆ rĭm rơjuh, brơi kơ ñu răk jơlan phŭn. Ră anai ñu hmâo ƀĕ, 20, ƀôdah 30, kâo gŏk laih, jơlan răk laih. Mơ̆ng blung kâo lăng lĕ ñu tơnap biă mă răk jơlan phŭn. Yua ta lĕ rĭm rơjuh. Ră anai kâo wơ̆t kâo yua lĕ ñu ăt dŏ wơr đôč, ăt dŏ wơr đôč. Gir pơtô kơ čơđai, wa ñu ăt thâo mơ̆n. Ñu lĕ tơnap ăl dah, ama dah, hrăm dah, đŏk tơnap ăl dah, răk tơnap ăl dah. Kâo lĕ gir ră, lĕ dih hmâo tơlơi tŭ yua kơ ƀing gih. Jĕ ta lĕ quan tâm kơ ană neh ƀing ta dơ̆ng mơ̆ng čơđai anai thâo huĭ pŭ Ơi Adai tơ jơnum. Tơl ră anai wĭt wơ̆t ta ngă gơñu kơnăl nanao đôč ƀing ană bă, ană bă ƀing ta. Ta sui glaĭ mơ̆ng pă pă, mơ̆ng yŭ dơ̆ng pă ñu lĕ kruh pơ sang. Mă bơl dơ̆ng jơnum dơ̆ng. Ră anai jơnum ƀu, ñu dŏ kơnăl nanao đôč. Anŭn yơh răk tơlơi pơhiăp Ơi Adai, pơtô pơhrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai, čơdơ̆ng mơ̆ng sang anŏ ƀing ta, ană neh ƀing ta, gưt boh hiăp Ơi Adai, lăng boh hiăp Ơi Adai, lĕ dih ñu hmâo tơlơi tŭ yua hơđơ̆ng. Ta bơni Ơi Adai pha brơi ƀing ta lŏ anŭn. Pơtô khul tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Hơget dơ̆ng, pơtô čơđai jơlan ñu rơbat. Pơtô brơi čơđai jơlan ñu rơbat. Hră Yuan ñu čih, con đường của nó sẽ đi. Jơlan pô ñu dưi rơbat. Jơlan pô ñu dưi rơbat. Ană neh ƀing ta čơđai. Ta hmâo ană neh ƀing ta hmâo đơđa dua arăng, đơđa klâo arăng čơđai. Anai Yuan ñu hmâo tư cách riêng, ñu iâu kơnuih phara phara ƀing ta hlu, ta pơmĭn wơ̆t anŭn. Kruh ñu prŏng, ñu hmâo jơlan kơ ñu, tơlơi hơdip kơ ñu, phara phara ƀu hlu kơ ta. Samơ̆ đạo đức, amăng tơlơi đaŏ, amăng tơlơi hơdip nanao hlŏng lar, mă tŭ anăn Khua Yang Yêsu, jing sa jơlan đôč. Sa jơlan kơ ñu rơbat đôč ƀing ta khŏm pơtô. Samơ̆ tơlơi hơdip kơnuih kơ ñu, phara phara, ƀu hmâo tơlơi hlu ôh kơ ta, ƀu hmâo hlu ôh. Ta kâo bum hơtô kơ hră pơhiăp Ơi Adai čih. Adam Êwa, ñu tơkeng ană kơ ñu tal blung. Kain hăng Abel. Kain kơnuih ñu ngă hơget wơ̆t kơ ta wơ̆t. Kơnuih jĕ ta lĕ jik bruă ngă hmua. Pla plơi, pla tôl. Laih anŭn hlô, tơlơi ƀing ta jik bruă ngă hmua anŭn anai. Kơnuih Kain. Ñu khăp kơ anŭn, khăp kơ jik bruă ngă hmua. Pla boh tơroh tơlơi tui anŭn. Kơnuih ñu, kơnuih Kain. Bơ Abel dơ̆ng, Abel ƀu hlu hăng Kain ôh. Ñu khăp kơ rong hlô bơnơ̆ng, rong triu, laih anŭn wai triu. Ană dua čô, kơnuih phara phara. Ta lĕ kơnuih ană kơmar, ta lĕ ană kơmar, ta lĕ juăt hlu, dŏ ƀu hlu kơ ta. Kâo ăt hmâo ană kơmar mơ̆n, phara phara kơ ta. Ta lĕ bruă ñu hlu. Dah tơjăn arăng dah jăk tơwơl hlu hmâo, samơ̆ lĕ kơnuih tơlơi hơdip kơ ñu mă bruă phara phara. Lĕ ană Isak, Yakôb hăng Êsau ăt kơmar mơ̆n phara phara mơ̆n kơ ta. Êsau juăt hyu lua, dŏ pơ glai, dŏ tă pơ glai, hyu lua hlô bơnơ̆ng. ƀu glaĭ pơ sang ôh, wĭt wơ̆t ta lĕ glaĭ pơ sang. Lĕ, bơ Yakôb dơ̆ng, Yakôb dŏ jum dar amĭ ñu đôč. Ƀu hmâo nao pơpă ôh, yua ta lĕ khăp kơ amĭ wơr dơr wơr dơr ti sang ta dŏ jĕ amĭ ñu đôč. Kơnuih ană bă ƀing ta ñu phara phara. Ră anai truh pơ ñu iâu Ả Rập Thống Nhất ră anai dua Israel dŏ rơdŭk rơdŭk. Nĕ dua čô kơmar ƀu hơlu mơ̆n. Laih čê ƀai nĕ kơ ƀing ta, amăng sang anŏ ƀing ta, ñu ƀu hơlu ôh. Lu wơ̆t ta hơnă arăng lĕ, hơnă Yuan lĕ, bẻ gãy lĕ, joh lĕ, jơlan kơ ñu, tơlơi hơdip kơ ñu, tơlơi kiăng kơ ñu. Pơtô tah, nĕ anih ƀing ta khăp kơ hrăm wăn. Ta ƀu brơi ôh ñu hrăm wăn, ta pơgŏ kơ ñu hrăm toán, pơtô tui anŭn, ta pơgăn. Ta hơdơr glaĭ lĕ, ñu iâu nhà cải chánh Martin Luther. Sa čô mơnuih ñu nao Yuan lĕ đưa Kinh Thánh trở về Kinh Thánh anŭn, ñu cải cách mơ̆ng giáo hội ƀing ta, ta hmâo Tin Lành ră anai. Martin Luther rơgơi biă mă kơ ta, rơgơi thâo hrăm, ñu hrăm hơnă Yuan lĕ trường luật. Amĭ ama ñu pơgŏ ñu hrăm trường luật. Ñu gưt amĭ ama ñu đôč kơ ta. Ta lĕ hrăm tơlơi juăt, hrăm sang hră, hrăm luật. Pran jua ñu ƀu mơak ôh. Yua kơ ñu gưt kơ amĭ ama. Tui amĭ ama hrăm trường luật anŭn. Tơl ñu hrăm goh trường luật. Samơ̆ amăng tơlơi pơmĭn ñu Ơi Adai iâu ñu, jing mă, kiăng mă bruă Ơi Adai. Ñu samơ̆, ñu lui abih bang tơlơi hrăm trường luật ñu, jing kơ lĕ ñu ngă mục sư, jing mă bruă Ơi Adai. Ñu cải cách lĕ, yua ta lĕ kơ giáo hội ƀing ta anŭn. Lĕ anai yơh, ta pơtô kơ ƀing čơđai. Jơlan, hră Ơi Adai čih, jơlan kơ ñu dưi rơbat. Jơlan pô kơ ñu dưi rơbat. Yom biă mă, ta lăng glaĭ, ĕp glaĭ. Nĕ anih ƀing ta čơdơ̆ng mơ̆ng čơđai, truh pơ prŏng. Tơlơi hơdip kơ ñu, amăng sang anŏ ƀing ta, ta thâo ten ñen biă mă. Mơ̆ng anŭn ta či hrăm dơ̆ng amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu či tŏ tui ƀing ta amăng jơlan dua. Pơtô kơ tơlơi pơklaih kơ bơngăt, hră Pơrơtưh jơlan 23, jơlan 13 ñu čih brơi ƀing ta, ta lăng glaĭ hră Pơrơtưh. Anăm lui hĭ ôh bruă pơtô pơkra kơ čơđai. Wơ̆t dah taih ñu ăt gơ̆ hơnuăt ñu ƀu či djai hĭ ôh. Tơlơi anai yơh, hră Ơi Adai čih ñu pơtô brơi ñu bơngăt, gah bơngăt, gah tơlơi hơdip gah bơngăt ƀing ta, ƀing ta khŏm pơtô kơ ƀing čơđai. Hră Markôs, amăng jơlan 1 anet ñu čih brơi ƀing ta, jơlan 10, jơlan 15 ñu laĭ: Sĭt biă mă Kâo laĭ kơ ƀing gih, hlơi pô ƀu tŭ mă ôh dêh čar pơtao Ơi Adai kar hăng sa čô čơđai anet, ñu ƀu dưi mŭt ôh, ƀu dưi ƀing ta, ƀu dưi mŭt ôh, čang laĭ dêh čar pơtao Ơi Adai. Ƀing ta wai lăng ană bă ƀing ta amăng sang jơnum. Ta lĕ hră Ơi Adai čih lĕ, tui amĭ ama nao sang jơnum, tui amĭ ama nao hrăm tơlơi pơhiăp. Ta jing amĭ ama, djă tơngan, nĕ anih ta čơdơ̆ng mơ̆ng čơđai anet, ba nao sang jơnum. Brơi ñu čang hmâo tơlơi hơdip. Hră Ơi Adai čih. Nĕ anih ƀing ta jing drah mơnam yom. Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 127 jơlan 3. Nĕ anih ană bă ƀing ta jing gơnam mơ̆ng Yêhôwa pha brơi. Yom biă mă nĕ anih ƀing ta. Yom hloh gơnam pơkŏn. Jing gơnam Ơi Adai pha brơi ƀing ta. Ta dưi pơtô ñu čang ñu tañ thâo kơhmal lĕ soh. Tañ mă tŭ tơlơi pơklaih. Găn mơ̆ng amĭ ama ƀing ta pơtô ñu mơ̆ng čơđai laih. Lu wơ̆t nĕ mơnuih ƀing ta, grê bê ƀing ta ƀu thâo quan tâm ôh nĕ anih, ƀu thâo wai lăng ôh nĕ anih. Sa tơlơi rơngot biă mă. Kâo nao pơ yŭ adih kâo ƀuh nĕ anih, čơđai tơdĭ anai. Ñu hmâo amĭ ama thâo, ƀôdah nĕ tơhrĭt thâo, ta ƀu thâo mơ̆n. Tơl čơ lĕ, Yuan phang ta lĕ ƀơ̆k ñu nao gơñ gơñ, kâo lĕ bŏ tơnah mui sa đôč. Rŏ tŭm lan hĭ ta ƀu ôh hĭ ta. Pin ao ñu nao ƀu thâo lĕ đĕ ta. Lu hlĕng soh lu ayŏng adơi ta juăt nao pơ yŭ nĕ grê bê ta, ta čơk ƀuh. Kâo lăng kâo tŭ bir. Kâo đañ yŭ ơi. Čơđai anai, amĭ ama ƀu hmâo hă. Ta ñŏ ta hin dŏ pă hĕ kâo lĕ, ñŏ ta blơi blơi ƀơ̆ng, ta lĕ, ƀơ̆ng găl anŭn dŭm lan mơ̆n ta čao anŭn kơ ta. Ta ƀu quan tâm ôh, ƀu thâo wai lăng nĕ anih ta. Lĕ anai yơh, ƀing ta pơ anai huai ôh, ta wai lăng. Yua kơ drah mơnam Ơi Adai ñu pha brơi ƀing ta, ƀing ta jao bruă ƀing ta jing gơnam Ơi Adai, brơi ƀing ta čem rông. Plơi Tuôn Dê hrŏ wih anai dua čô djai čang laĭ amăng kian păn lan kâo nao dơr. Kâo nao tha sang yang ră hăng kâo bơh. Pô anai ñu laĭ, tơhnen biă mă, tơhnen ăl. Abih plơi Tuôn Dê mơi sa čô anai ñu hmâo jên lu hloh abih bang. Plơi mơi nao mơ̆n jên ñu soh sel ñu laĭ. Nao mơ̆n jên ñu, ñu pơkă. Ví dụ ñu hơthŭn. Nge pă nge dum dum, nao brơi nge anŭn hă wơi. Sui biă biă tŏ hă ta. Laih ñu 1 triệu 30 ngàn. Plơi pla tơnap ñu nao tŏ jăk. Samơ̆ ta sĭt git, git pha plơi brơi mrŏk, ƀu pha plơi tính toán, jơlah là ăn một trả một anŭn. Ta sĭt nao abih pran jua. Tơl kâo nao tơ yŏng ñu dah trực tiếp ñu lĕ ñu. Yua mơi ĕč dưi nao sang ih, kơ răng ƀu mơ̆ rai mơ̆. Ta sĭt abih bang pran jua. Bơnai ñu tơkeng, čang laĭ ta lĕ ruă đah mơi. Tŭm wơ̆t laih. Ñu sĕ čô nao sang gang git ôh kơ ta. Tơl bơnai ñu ring nao pơ sang ayŏng adơi ñu, čô nao pơ sang gang. Ƀu kruh ôh kơ ta. Kruh pơ sang gang mơ̆n, laih anŭn ƀu hơdip ôh čơđai anŭn. Ƀu jên ƀu tơbrăč. Kâo nao ră kơ ñu, kâo laĭ: Ơi Adai pha brơi ƀing ta nĕ bă čơđai dram gơnam yom hloh kơ abih bang. Samơ̆ Ơi Adai ƀuh pran jua ƀing ta ƀu thâo čem rông ôh, ƀu thâo wai lăng ôh, ƀu thâo pơtô ôh lŏn adih. Đeh reh Ơi Adai či mă glaĭ. Kâo ră kơ ñu tui anŭn. Tơlơi anai yơh rĭm čô ƀing ta. Kiăng hmâo ană bă samơ̆ ƀu thâo kiăng pơtô, ƀu hmâo tơlơi čem rông ôh. Sa tơlơi rơngot mơ̆n abih bang sang Ơi Adai ƀing ta kiăng ƀing ta thâo wai lăng. Pô ta hmư̆ hing ta ră ruai mơ̆ng kơ châu Phi dih. Châu Phi weh, ta lĕ ta hing ang kơ tơlơi gơ̆t tơi para wa sơi. Pô anai čang laĭ nao du lịch ta lĕ anŭn čơk đŏng ƀâo, ta lĕ ta đŏng kuai, ta čơk glŏm đĭ anŭn neh, arăng ƀuh. Pô anai ñu nao kruh pô čar châu Phi dih. Ñu nao kruh pô ñu, ñu ta lĕ dih thông. Ƀuh. Amĭ ñu dŏ pi čơđai wa sơi. Čĭ djai laih. Tơl hmư̆ hing arăng lĕ ân nhân tăng nao gru kơ châu Phi dih. Ñă nao breh, ñă nao gu pơdai, čang čem rông. Amĭ ñu anŭn đeh lĕ nĕ ñu. Laih anŭn đuaĭ nao pơ arăng, arăng pha gơnam anŭn. Pô nhà báo anŭn ñu kuai, ñu ĕp, ñu kuai pô čơđai anŭn. Đa anŭn ta ƀuh hơget čim gơr a, lu biă mă, či lĕ krăp čơđai anŭn, čang djai, ta lĕ anŭn, čang nao ƀơ̆ng, čang čoh ƀơ̆ng, čim gơr a ƀing ta thâo laih. Pơtŭm nao đa čơđai anŭn. Bơ pô kuai phim, pô nhà báo anŭn kuai hơnơ̆ng anŭn. Ta lĕ glŏm đĭ đa mang, arăng ĕp, arăng lăng. Arăng tơña, ih ƀuh tơm mơta čơđai anŭn, ih hmâo gru ƀĭ. Ih hmâo wai lăng ƀĭ. Anŭn bình luận anŭn ñu, anŭn tơña anŭn ñu. Tơña anŭn nhà báo. Ta ƀuh lĕ. Tơl ñu ƀu mơ̆ lăng ôh, arăng tơña ñu lu ăl. Plơi pla tơña ñu lu ăl. Ñu pơdjai hĭ pô ñu. Ƀuh tơm mơta weh ƀing čơđai rup anŭn. Pơdjai lĕ pô ñu. Yua kơ ƀu kiăng lăng ôh, arăng dah, arăng lač ñu. Arăng lač ƀuh, tơlơi čơđai tơnap, čơđai tơwa sơi, ƀu kiăng gru tơlơi anai. Tơlơi anai yơh abih bang ƀing ta hmâo čơđai, hmâo ană bă ƀing ta, čang ƀing ta thâo wai lăng ñu, čơdơ̆ng mơ̆ng čơđai kruh pơ prŏng. Laih anŭn, mrô dua, mrô klâo, anŭn tuč abih bang ƀing ta či lăng mơ̆ng ñu ƀu hmâo lu kơ ƀing ta ôh. Ta lăng amăng hră pơhiăp, hơdơr glaĭ boh hiăp Ơi Adai ñu čih brơi mơ̆ng ta. Tơlơi yom pơtô kơ ƀing čơđai. Ta wơ̆t glaĭ amăng tơlơi hră, tơlơi pơgôh, gơ̆p phrâo čih brơi ƀing ta arăng hră Timôthê. Timôthê ñu čih brơi ƀing ta, kâo či lăng ƀing ta amăng hră Timôthê, amăng lăn 2 Timôthê, lăn 3. Tơlơi yom, lăn 3, lăn 13 ñu čih brơi ƀing ta tui anai. Samơ̆ ƀing sat ƀai laih anŭn ƀing plĕč ƀlơr ƀrư̆ ƀrư̆ sat tang jai. Plư ƀlơr arăng laih anŭn lĕ amăng tơlơi arăng plư ƀlơr glaĭ. Samơ̆ bô kơ ih djă kơjăp bĕ hơget tơlơi ih hmâo hrăm laih anŭn đaŏ sĭt. Yua kơ ih thâo ih hmâo hrăm laih tơlơi anŭn mơ̆ng hlơi, laih anŭn mơ̆ng ih hlăk dŏ čơđai, ih thâo laih hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai dưi ngă brơi ih jing hĭ pơnâo kiăng kơ dưi klaih yua kơ mơ̆ng tơlơi đaŏ amăng Krist Yêsu. Amăng hră Timôthê anai čih brơi ƀing ta rơđah biă mă ƀing ta juăt thâo laih. Ơi Pôl ră anai arăng mă, arăng krư̆ ñu, arăng ƀu hmâo pap brơi tah ñu, arăng či pơdjai ñu laih. Ơi Pôl thâo hlâo ră anai, ƀing mơnuih soh sat či pơdjai, či pơdjai ơi Pôl. Kơtơ̆ng ñu jao glaĭ Timôthê hlăk dŏ tơdăm tal anŭn. Wai lăng glaĭ sang Ơi Adai Êphêsô. Ră anai Êphêsô ñu mĭn pô ñu thŭn dŏ pơda mĭn. Tăng wai lăng sang Ơi Adai prŏng. Wai lăng sang Ơi Adai tơgrih. Ñu huĭ biă mă ƀu kiăng ôh tơlơi tui anŭn. Tơl ơi Pôl laĭ kơ ñu, pơtô kơ ñu, ih hrăm mơ̆ng hlơi, ih hrăm mơ̆ng pă. Tơña kơ ơi Pôl, tơlơi đaŏ ih kơjăp mơ̆ng pă, ih rơgơi kơnâo mơ̆ng pă. Mơ̆ng pă wơ̆t, ơi Timôthê pơhrăm, pơhrăm mơ̆ng yă ñu, pơhrăm mơ̆ng lĕ amĭ ñu. Amăng hră Timôthê ñu čih brơi mơ̆ng ta amăng lăn sa lăn rơma. Kâo ăt hơdơr mơ̆n tơlơi ih đaŏ sĭt, jing tơlơi đaŏ hlâo anŭn hmâo amăng yă ih Lôis, laih anŭn amăng amĭ ih Ônis, laih anŭn kâo đaŏ biă mă tơlơi đaŏ anŭn ră anai hlăk ih dŏ hơdip amăng ih. Ră anai ñu čih nanao amăng hơyuan ở trong, klâo pă wơ̆t ñu čih amăng amĭ ih, laih anŭn amăng yă ih, laih anŭn amăng ih pô, anŭn jing ih hmâo laih. Ơi Pôl pơđur glaĭ ñu wai lăng sang Ơi Adai Êphêsô. Ră anai ơi Timôthê ñu huĭ, ñu bral, ƀu kiăng lăng ôh, ƀu kiăng wai lăng tui anŭn. Tơl ơi Pôl ñu čih glaĭ, ñu ră glaĭ, krŭt glaĭ, čang laĭ pơđur glaĭ Timôthê wai lăng glaĭ sang Ơi Adai. Hlâo kơ ơi Pôl arăng či pơdjai ñu. Rĭm čô ƀing ta ră anai yom biă mă, wơ̆t glaĭ tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu čih brơi kâo rĭm čô ƀing ta. Phŭn yom ñu tơlơi ƀing ta hrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta. Ĕp sem hrăm glaĭ, kơjăp glaĭ amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Ƀing ta thâo, ƀing ta ră anai ră ñu hmâo tơha, laih anŭn hmâo đa hrăl, đa tơha ăl, ta lĕ anŭn, ta kŭn thŏng, ta lĕ kŭn thŏng. Ta tơlơi hơdip ƀing ta ñu tơha tui, ƀiă ñu či rơngiă tui. Ƀơi lĕ tiếp nối ƀing ta lĕ ƀing ană bă ƀing ta čơđai. Khăp hrăm hiăp Ơi Adai. Tŏ tui amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Arăng či pơtih, trẻ em hôm nay, hội thánh ngày mai. Sang Ơi Adai ƀing ta ñu hmâo tơlơi tŭ yua prŏng, čơdơ̆ng ƀing ta hmâo čơđai mơ̆ng čơđai anet anai. Laih anŭn tŏ tui, kơ amăng sang Ơi Adai ƀing ta ñu lu tui, mơnuih tui, kơjăp tui, ñu tiếp nối amăng sang Ơi Adai ƀing ta, git gai wai lăng amăng sang Ơi Adai ƀing ta, akŏ pơjing amăng sang Ơi Adai ƀing ta, ƀing čơđai Sardê. Tơlơi anai yơh, pơhrăm kâo rĭm čô ƀing ta, čang ƀing ta thâo pơtô, pơhrăm ană bă ƀing ta, čơdơ̆ng mơ̆ng čơđai, čang kruh pơ tơha, ñu laĭ kơtơ̆ng hră Ơi Adai čih mơ̆ng hră Pơtưh, ñu laĭ mơ̆ng čơđai kruh pơ tơha, ñu ƀu čơlah đơi ôh, čang laĭ ƀu drŏk jơlan dơ̆ng tah, ƀu weh đơi jơlan pơkŏn dơ̆ng tah. Laih anŭn ñu tơlơi hơdip ñu kruh pơ tơha, dŏ ñă pioh boh hiăp Ơi Adai, čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing ta thâo pơtô čơđai, ană bă ƀing ta čơdơ̆ng mơ̆ng čơđai kruh pơ tơha. Anŭn kâo bơni Ơi Adai, bơni rĭm čô ƀing ta, ta hmư̆ ƀiă jơlan, yua kơ mơ̆ng hrơi anai, hrăm djơ̆ kơ hrơi čơđai. Biă mă ñu hrăm ƀing tơha ta mơ̆n, laih anŭn thâo pơtô kơ ană bă ƀing ta. Bơni Ơi Adai kâo čang pô lăng. Ƀing ta bơni Ơi Adai hmâo pha brơi boh jơlah ding kơna ñu hmâo pha brơi kơ abih bang ƀing jing amĭ, jing ama, jing ơi, jing yă. Ƀing ta hmâo pơtô laih ƀing ană bă ƀing ta jing mơnuih, ăt jing ƀing amĭ ama, ƀing ta ăt pơtô kơ ƀing ană bă ƀing ta. Kiăng kơ ană bă ƀing ta tui gưt kơ amĭ ama, tui gưt kơ Ơi Adai. Laih amăng anŭn ƀu ta ƀu kơƀah ôh tơlơi pơtô kơ ñu amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Hrup hăng ƀing ta hmâo hmư̆ laih amăng guah anai, amăng hră Pơrơtưh črăn 22 črăn 6. Ñu hmâo klâo, ñu hmâo dua mơta prŏng, tơlơi hơdră jơlan, tơlơi ƀing ta pơtô čơđai, laih mơ̆ dua pơtô, tơlơi pơklaih gah kơ bơngăt. Đơđa ƀing ta pơtô ană bă ƀing ta, ta su ƀơi ñu abih bang mơnơ̆ng, krăm kơnam gah glai ƀing ta. Tơlơi hơget ƀing ta hmâo, ƀing ta pơngui brơi ñu. Samơ̆ ƀing ta lui hĭ gah bơngăt ñu, ƀing ta ƀu quan tâm ôh. Tui anŭn gah bơngăt ñu či ataih mơ̆ng Ơi Adai. Ta huĭ ñu ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh. Tơlơi phrăm pơtô jing ƀing ană bă, ƀing amĭ ama ƀing ta pô. Kiăng kơ ƀing ta dưi pơtô ană bă ƀing ta jing mơnuih thâo krăn Ơi Adai, laih anŭn gưt hiăp Ơi Adai. Ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng tha sang yang Ơi Đưnh, kiăng kơ tơlơi pơhiăp anai kơđŏm amăng pran jua ƀing ta. Ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Kơkuh kơ Ih, Ơi Adai Ama, Ană, Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam. Klâo čô jing sa, anŏ Ơi Adai pô hơdip hlŏng lar amăng Ơi Adai adih. Ih jing Ơi Adai lăp gơmơi pŭ, lăp gơmơi bơni, lăp gơmơi mă bruă, gơmơi pơwih kơ Ih, yua kơ Ih jing Ơi Adai pô iâu ruah mă gơmơi jing ƀing mơnuih dưi dŏ amăng tơlơi pap drap Ih, dŏ amăng tơlơi khăp Ih, ơ Khua Yang ah. Gơmơi jing hlơi lĕ tơl Ih iâu, Ih ruah, Ih yap gơmơi jing ană plei pla Ih. Truh mơguah anai Ama ơi, kâo nao mơnăp Ih, kiăng hiăp rơkâo kwưh kơ Ih tui hăng tơlơi gơmơi hmư̆ laih boh hiăp Ih. Mơ̆ng blung hloh hloh rơkâo Ih pap brơi kơ kâo pô mơ̆n jing sa čô ơi, sa čô ama, ơ Khua Yang ah. Gơmơi hmâo laih kă tui hăng tơlơi pơhiăp Ih hmâo pơtô kơčrâo brơi gơmơi mơguah anai, blung hloh Ih pap brơi kơ kâo pô mơ̆n. Mông anai Khua Yang ơi, tui hăng tơlơi pơhiăp Ih amăng hră Pơrơtuh črăn 22, črăn 6, pơtô brơi kơ ƀing jing amĭ ama kiăng pơtô pơhrăm brơi kơ ană bă gơmơi, ană čô gơmơi, kiăng kơ ñu rơbat, kiăng ñu hơdip hmâo tơlơi tŭ yua brơi kơ bruă Ih, laih anŭn amĭ ama kơ gơmơi mơ̆n. Ơ Khua Yang ơi, boh hiăp Ih guah anai, gơmơi lăng glaĭ gơmơi pô ƀu năng lăp ôh gơmơi jing amĭ jing ama. Yua kơ lĕ gơmơi jing ƀah, biă mă pơyom, pơmĭn nao kơ ană bă gơmơi, ană čô gơmơi. Lu ană bă ană čô gơmơi hơdip hrah hrong, hơdip tă tăn, ƀu gưt asăp ôh. Klih yua phŭn dô ñu mơ̆ng amĭ ama, ơi yă. Truh mông anai amăng hmâo dua tơlơi pơmĭn prŏng. Mrô sa, ơ Khua Yang ơi, akŏ tơlơi pơtô kơ ƀing Jrai. Pơtô ƀing Jrai anai, djơ̆ kơnơ̆ng bah ôh, djơ̆ boh hiăp ôh, anŭn bruă ngă. Ơ Khua Yang, ƀing Jrai ñu lăng biă mă kơ bruă ngă amĭ ama. Tui anŭn yơh rơkâo Ih djru gơmơi pô kơ gơmơi mơ̆n. Mrô sa prŏng Ih laĭ, hơdră jơlan pơtô kơ ană bă ană čô gơmơi anŭn dŏng mơ̆ng tơlơi pơhiăp truh kơ bruă ngă. Lăng glaĭ, ơ Khua Yang ơi. Ană bă gơmơi ñu lăng kơ amĭ ama. Tơlơi tơdơ̆ng ƀơ̆ng huă gơmơi rĭm hrơi. Tơlơi pơhiăp hăng rơkơi bơnai, tơlơi pơhiăp hăng kơnung djuai amai adơi gơmơi hơdip. Anŭn ană bă ñu lăng tui biă mă. Tơdah gơmơi pô hơdip ƀu hiam brơi kơ gơñu ôh, tơdơi gơñu sang rơbat tui hơget kơ brơi gơmơi ngă. Tơdah gơmơi rơbat pơ sang Ơi Adai Ih, ñu ăt rơbat tơrai pơ sang Ơi Adai Ih mơ̆n. Gơmơi đĭ adoh, ñu ăt đĭ adoh mơ̆n. Ơ Khua Yang ah. Tơdah gơmơi ƀu kiăng adoh ôh, gơmơi ƀu kiăng đĭ pơ anŭn kơ anŭn lĕ ôh, sĭt nik ană bă gơmơi ƀu kiăng ôh. Yua kơ tơlơi hơdip gơmơi blung hlâo hloh gơmơi ƀu hơdip boh hmâo brơi kơ ană čô ană bă gơmơi ôh. Ơ Ơi Adai ah. Tui anŭn yơh gơmơi kơƀah biă mă tơlơi pơtô kơ ană bă. Rơmut gơmơi taih ană gơmơi, gơmơi amăng ană gơmơi. Samơ̆ gơmơi amăng anŭn gơmơi ƀu amăng gơmơi pô ôh. Gơmơi ƀu taih tơlơi gơmơi pô ôh, ơ Khua Yang ơi. Rơkâo Ih pap brơi kơ rĭm čô kơ gơmơi mơ̆n, jing amĭ, jing ama, jing ơi yă, dŏ laih ƀơi plă tơkai guah anai Ama ơi. Tơdah gơmơi kiăng ană gơmơi hiam, čô gơmơi gưt asăp Ih, ngă bĕ tui tơlơi Ih pơtô gơmơi laih guah anai Khua Yang ơi. Mrô dua prŏng, ơ Khua Yang ơi, Ih laĭ mơ̆n. Pơtô brơi ană bă gơmơi kiăng kơ ñu dưi klaih kơ tơlơi gah bơngăt. Anŭn yơh gơmơi khŏm ba rai pơ sang Ơi Adai Ih. Ƀu brơi Ih kơ ñu wai sang, ƀu brơi Ih kơ ñu wai rơmô, ƀôdah ƀu brơi kơ ñu suh hơget mơnơ̆ng gah glai kơ tơlơi djơ̆ hrơi kơm hrơi juh kơ ră anai. Ơ Khua Yang, lu jing amĭ ama, ƀu pơmĭn ană bă ôh brơi kơ ñu wai pơ sang. Huĭ Yuan mŭt pơ sang. Wai rơmô, ƀu hmâo hlơi pô wai rơmô ôh. Ƀôdah su hơget gơnam, tui juăt yang đar ană drai ƀai gơmơi anŭn mơnơ̆ng tơnah anai. Rơkâo Ih, ơ Khua Yang ơi, djru bĕ gơmơi kiăng gơmơi pơmĭn nao kơ ană bă gơmơi tơdơi kơnh. Ñu hiư̆m ñu jing. Tơdah gơmơi pơmĭn ñu, sang ba glaĭ tơlơi tŭ yua, ba glaĭ tơlơi klao hơ̆k kơ amĭ ama, brơi gơmơi ba ñu pơ sang Ơi Adai bĕ. Anŭn yơh ñu dưi klaih mơ̆ng tơlơi soh, klaih mơ̆ng tơlơi phat đĭ ih sa hrơi adơi, klaih mơ̆ng tơlơi ih hil sa hrơi adơi. Anŭn tơlơi hil ñu sang truh lĕ ƀơi kơ amĭ ama, yua gơmơi ƀu mĭn ană čô ană bă gơmơi, ơ Khua Yang ơi. Mông anai Ama dôm boh hiăp Ih anai yơh, Ih kiăng gơmơi pơtô kơ ñu, dơ̆ng mơ̆ng ñu dŏ amăng kian, truh ñu tơbiă rai. Dơ̆ng tơbiă rai mơ̆ng čơđai anet nao truh ñu prŏng hơnŭ brŭ dra. Anŭn boh hiăp nanao ƀu pơdơi ôh, pơtô brơi ană bă. Kah ƀing ană Israel ñu pơyom biă mă kơ ană bă. Ñu čih ƀơi pơnăng sang ñu, čih ƀơi tơmeh ñu, čih ƀơi bah amăng sang ñu, kiăng kơ ană bă ñu hla tui, rơbat tui, Ơi Adai jing sa, ƀu Ơi Adai dua ôh. Anŭn ƀing Israel ñu pơyom mă pơthâo brơi kơ ană bă ñu, jơlan tơlơi pơklaih anŭn pơthâo brơi Ih jing Ơi Adai ƀing gơñu. Kar kaĭ mơ̆n Khua Yang ơi, mông anai kâo pơyơr đĭ abih bang dôm asăp gơmơi hmư̆ laih tơlơi pơhiăp Ih mơguah anai. Čang rơmang Ih kơđŏm brơi kâo rĭm čô jing amĭ ama ơi yă dŏ ƀơi plă tơkai Ih. Kiăng gơmơi hrăm tui, djơ̆ kơnơ̆ng ƀing čơđai ôh. Ană gơmơi tha, dra, tơdăm, ăt gơmơi ka ƀu thâo pơtô mơ̆n, rơkâo Ih pap brơi Khua Yang ơi. Lu ană, lu amĭ ama ƀlĕ ia mơta yua kơ ană bă. Blung hloh hloh yua kơ amĭ ama ƀu thâo pơtô. Ih pap brơi gơmơi kơƀah čăk tơlơi rơgơi. Gơmơi kơnơ̆ng čem hăng asơi đôč, čem hăng añăm đôč, hăng ia đôč, samơ̆ tơlơi hơdip ƀu hmâo gơmơi ka hmâo ôh. Ih pha gơmơi bĕ tơlơi rơgơi, tơlơi kơhnâo mơ̆ng Ih ơ Khua Yang ah. Kâo brơi jao mông anai amăng tơngan tơlơi pap Ama. Gơmơi sa pơkŏp hrŏm hơbĭt, gơmơi iâu laĭ bơni Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo wai lăng ƀing ta mơ̆ng phŭn, mơ̆ng ƀing ta mŭt amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai amăng tlam anai hmâo giŏng. Bơni mơ̆n ding kơna Ơi Adai Ama Pon hmâo pha brơi tơlơi pơhiăp. Laih ƀing tha sang yang amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta. Laih anŭn ƀing gơ̆ gong bruă, ƀing rĭ ñi, ƀing pơdah trang rup, abih bang phung ƀing đu đaŏ ƀing ta, laih anŭn drơi pơkŏp hrŏm hơbĭt mơguah anai, mơ̆ng Ơi Adai dưi pha brơi tơlơi mơyun hiam rĭm ƀing ta. Wơ̆t hăng abih bang ƀing čơđai, ƀing hlăk ai, ƀing tha hrăl pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh mơguah anai, laih anŭn ƀing ta hmâo giŏng. Hăng tơlơi pơpŭ, hlâo ƀing ta či abih, ƀing ta gŭ dơ̆ng. Ƀing ta iâu laĭ Khua Yang Yêsu pơtô. Giŏng anŭn laih ƀing ta adoh Haleluya, giŏng anŭn ding kơna Ama Pon đĭ pơ anăp pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi, brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă, brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh, brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng tơlơi gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi, pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih soh kơ gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ adai adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu, ñu khăp ta biă mă. Amen. Haleluya, gơmơi bơni Ih prŏng prin, Ih dưi dŏ hrŏm hơbĭt amăng hơdră, amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, gơmơi čơdơ̆ng mơ̆ng blung truh pơ abih, hmâo tơlơi mơyun hiam, rơnŭk rơnua hơđơ̆ng, biă mă gơmơi hmư̆ tơlơi pơhiăp, čang pơhiăp Ih dŏ kơđŏm nao amăng rŏt jua gơmơi, dưi pơtô kơ ană bă. Ră anai ƀing gơmơi ngă lu bruă, amăng bruă sang Ơi Adai Ih pô, čang rơmang Ih nao hlâo, Ih dŭm dăp, laih anŭn anăn Ih dưi hing ang, čơdơ̆ng mơ̆ng jơnum kơ ƀing hlăk ai, laih anŭn hmâo đơđa ƀing đaŏ Ih čuă ngui, laih anŭn jơnum đah rơkơi đah kơmơi, laih anŭn abih bang ƀing đaŏ Ih hmâo ră anai, pha brơi tơlơi tŭ yua, pha brơi tơlơi tui ai, pha brơi tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ih pô Khua Yang. Nao kơ čih hơdră gơmơi laĭ Ih, Pô Pơklaih gơmơi, anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo ƀing ta dŏ be̱r, ƀing ta hmư̆.